أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu, mansoo miŋ jarata tentu la. Wo koolaa m be His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, m be a kontoŋ na. M be Gambia diŋolu kontoŋ na, Gambia diŋ kendoolu, atolu miŋ be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Mansur Marone muruta naŋ bii dimaasi luŋo la. Ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu, Mansa Kallankee, neemalaa Mansoo, kiitiiteelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, m be i kontoŋ na sunkaroo la. Ali maŋ maabee la jaara la. Alamaa Allahu subhanahu wa ta'ala ye duwaalu jaabi, jaari sunkaroo niŋ i ye a suŋ ɲoo kaŋ Gambia bankoo kaŋ. I niŋ a ɲaa maŋ tara moo wo moo bulu, a be Allahu subhanahu wa ta'ala le bulu. Alamaa Ala Maarii Mansa Tallaa ye muruŋ n na bankoo kaŋ kayiroo kono. Hadamadiŋ jawoolu ye feere jawoolu miŋ laa, moo kuruŋolu, puru ite Babil Mansa ma. Alamaa Ala Maarii Mansa Tallaa ye a murundi itolu faŋolu kaŋ, itolu miŋ ye kuu jawo ŋaniyee. Insha Allahu Rabbi, Ala Maarii Mansa Tallaa be i faasaa la komiŋ a ye Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam faasaa ɲaameŋ. Wo koolaa m be Gambia diŋolu kontoŋ na sunkaroo la, ali maŋ maabee la jaarata fanaŋ na. N se duwaa, ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala tentu, ntolu miŋ ye sunkaroo maabee ɲinaŋ, ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu. Doolu ye a suŋ ne seruŋ ɲinaŋ, i maŋ maabee. Doolu ye a suŋ ne seruŋ ɲinaŋ, i be kuurandiŋ, i be laariŋ. Woto ntolu miŋ ye a loŋ ko Ala Maarii Mansa Tallaa maŋ feŋ laa ntolu kaŋ, ali n si Allahu subhanahu wa ta'ala tentu. Alamaa Ala ye n na suŋolu muta, a ye n na saloolu muta, a kana n na suŋolu ke ŋeŋ bindoo kenseŋo ti. N si sila Ala la, ŋa Ala toofinkoŋo siyandi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. APRC diŋolu under the leadership of Honorable Yaya Tamba. APRC diŋo be daa wo daa, ali n si sabaroo taa, ŋa muɲa, ŋa Ala tentu. N ka ali ye ko, insha Allahu Rabbi, His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a be muru la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu, hum kun fayakun. Moo si feŋo fo i ye le, puru ka i mislead, walla ka i dundi mantooroo kono. Allahu subhanahu wa ta'ala niŋ i ye ate daani, i ye a kumandi, a ye danku, a ye miŋ tandi i la laa wo la, wo le mu tooɲaa ti. N ka ali ye ko President Jammeh la naa Gambia bankoo kaŋ, a maŋ jamfa baake, ŋa muɲa, ŋa n sabari, ali ŋa finti, ŋa taa karte fayoo la, miŋ keta local government election. M be ɲiŋ kibaaroo dii la ali la, moo wo moo ye a loŋ ko i ko i be Honorable Yaya Tamba le nooma, anduŋ i laata ɲiŋ na fanaŋ ko His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, wo le taa mu APRC ti, anduŋ fanaŋ laata ko ate le mu APRC la ɲaatonkoo ti. Moo wo moo ɲaa ye bokisoo je, bokisoo miŋ ye a loŋ ko jamba keroo le mu, a maŋ ke APRC ti de. A maŋ ke Babil Mansa la APRC ti. Moo wo moo ye a loŋ ko i be taa karte fayi kaŋ, niŋ i ye bokisi wo bokisi je, a keta jamba keroo ti, green color, wo maŋ ke APRC taa ti. Wo mu Ibilisa la kafoo moolu taa le ti, i niŋ Adama Barrow, a maŋ ke APRC taa ti. Anduŋ atolu kansuloolu fanaŋ, m be ali yaamari la, moo wo moo ye a loŋ ko i be taa kampeeɲoo la, ali a try, ali la nataaloolu, ali ye a tandi moolu la, aniŋ ali la bokisoolu. Ali la nataaloolu, aniŋ ali la bokisoolu, ali ye a tandi moolu la. No to alliance. Moo wo moo laata ɲiŋ na ko His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, Wo le taa mu APRC ti, anduŋ ali be looriŋ puru ka karitee fayi wo le ye. Moo wo moo se a loŋ ko, i ɲaa ye green wo green je daa wo daa, bokisoo je daa wo daa green, wo maŋ ke APRC ti de. Wo maŋ ke APRC Babil Mansa ti de. Ali la kandideetoolu, ali i suutee moolu kono. APRC North Alliance, i la bokisoo maŋ ke green ti. Insha Allahu Rabbi, niŋ kampeɲoo be keriŋ, i be a tandi la ali la le, moo wo moo be a tandi la ali la le. Moo wo moo loota APRC North Coalition under the leadership of Honorable Yaya Tamba. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta, ɲiŋ eleksionoo, niŋ Ala sonta, tooɲaa le be sabati la Gambia bankoo kaŋ. N be dandilaaroo dii la IEC la. IEC under the leadership of Alieu Momodou Njie. 2016 eleksionoo, i ye a duŋ ɲoo kono le. Gambia diŋolu fintita i ye karitee fayi, miŋ diyaata i ye, ite ye wo ke. Gambia diŋolu fintita i ye karitee fayi. Gambia diŋolu ko i lafita miŋ na, ite ko hani, ite lafita miŋ na, i be wo le ke la. Wo, ite ye wo miŋ baara, Allahu subhanahu wa ta'ala be kiitiyo tee la ite niŋ Gambia diŋolu teema le alkiyaamu looluŋo la. Ɲiŋ tooroo miŋ bee be Gambia bankoo kaŋ, ite Alieu Momodou Njie, ite le ye a saabu. Ite niŋ ntolu Gambia diŋolu, Ala be kiitiyo tee la ntolu niŋ ite teema le yawmal qiyaama looluŋo la. Allahu subhanahu wa ta'ala ko ate niŋ moolu teema, a se yamfa, bari moo fuloolu teema a be kiitiyo tee la le. Ite niŋ Gambia diŋolu be kiitiyo tee la le, a te baayi la muk. Kaatu i ye Gambia diŋolu niyo toorandi le, i ye Gambia dundi mantooroo kono le, i ye a tinna le Gambia diŋolu niyo maŋ tanka. 2022 election fanaŋ the same thing, ali ye a manipulate, ali ye a duŋ ɲoo kono. Wo fanaŋ, wo luŋo fanaŋ bi naa le, insha Allahu Rabbi. Luŋ miŋ na ntolu bee niŋ Allah Maarii Mansa Tallaa be beŋ na, a be kiitiyo tee la itolu niŋ ntolu teema. A te baayi la muk, insha Allahu Rabbi. IEC, n be ali dandala la, ali ŋa bori fitinoo la. Ali ŋa bori fitinoo la. Ali moolu bula i ye i la karitee fayi a ɲaama, i ye a fayi ɲaameŋ, ali a banke Gambia diŋolu ye wo ɲaama. Gambia diŋolu ye karitee fayi, i ye a fayi ɲaameŋ, ali a banke wo ɲaama. N maŋ tara moo silandi kaŋ, n maŋ tara moo kijafarandi kaŋ. N maŋ ke politicien ti, Alamaa Allahu subhanahu wa ta'ala ye n tanka ka ke politicienoo ti. Niŋ ali ye manipulationoo ke this local government election, ali be nimisa la le. Wallahi, ali be nimisa la le. Gambia diŋolu bataata le, moolu bataata le. Moolu diyaamuta le, moolu diyaamuta, moolu diyaamuta, moolu ye a moyi. N ka moolu sabarindi waati wo waati. I ko baa, a buka kindiroo ke, niŋ a fitiita a ka kindiroo ke le. Baa, a buka moo kiŋ, bari niŋ a fitiita a ka kindiroo ke le. Moolu ko i bataata le ka a fo ko ali sabari, ali sabari. Niŋ ali ye ɲiŋ electionoo manipulate, Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa aniŋ IEC, ali be nimisa la le. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Allah subhanahu wa ta'ala la. N be ɲiŋ kari horomariŋo kono, kari buuɲaariŋo. Gambia diŋolu, ali ŋa bori fitinoo la, ali ŋa bori fitinoo la. Niŋ moolu fintita i ye i la karitee fayi ɲaameŋ, ali a dii wo ɲaama. I ye a dii moo wo moo la, i ko i lafita moo wo moo ye tambi i ɲaato, ali a dii wo ɲaama, ali kana manipulationoo ke. And then atolu polling agentoolu. Atolu polling agentoolu. Moo wo moo ye a loŋ ko i bi taa agentiyaa ke la any other, any political party ye, i ye sila Allah subhanahu wa ta'ala la. Ali ye bori bribe la. Niŋ i ye a je i ye ali tambindi, i ko ali ye ko ali ke n na agentoo ti, moolu jikita ali la le, i laata ali la le. Moolu be siyaariŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye a je i ye ite tomboŋ, moolu jikita i la, i laata i la. Woto ali kana taa polling station, moolu ye naa i ye ali bribe, ali ye n na karoo ke. Ali sila ɲiŋ na, yawmal qiyaama looluŋo la, Ala be kiitiyo tee la atolu niŋ moolu teema le. Moolu jikita atolu la, i ye atolu tambindi, wo koolaa puru ali ye represent, faniyaa naata jee, ali bee soŋ wo faniyaa ma, walla i la palaasoo ɲiŋ i ye a muta i ye a waafi faniyaa kaŋ. Wo le ye a tinna Ala Maarii Mansa Tallaa ko Qur'aanoo kono, ali la marafeŋolu aniŋ ali la naafuloolu, i bee mu ali fitinoo le ti. I ye maraloo ke, i maŋ tiliŋ, i la marali ɲaa, i maŋ tiliŋ. Naafuloo tariyaata ka moo koodindi. Naafuloo tariyaata ka moo kasaara. Woto ali ŋa bori ɲiŋ kuwo la. N be ali yaamari la, n be ali dandala la. Alieu Momodou Njie, the IEC chairman, n be ali dandala la, ali ŋa bori fitinoo la. Ali ŋa bori fitinoo la. Niŋ moolu ye i la karitee fayi, ali a dii i la, i ye a fayi ɲaameŋ. Niŋ moolu ye i la karitee fayi fo i pareeta, ali resultoolu bondi a be ɲaamiŋ. Adama Barrow, ite waati wo waati, Quartier buka fayi foloo, i ka a fo i winta le. Luŋ ne ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow, i be nimisa la, a te bayi la muk, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. APRC Not Alliance, m be a fo la ali ye ko moo-wo-moo se muɲa, i ye sabari. Sunkaroo kono tiloo be kandiriŋ, ali se muɲa, ali ye sabari. Ŋa a loŋ ne i be tara la ali tapaasi kaŋ ne. And then the polling agentolu, and then the PIU officersolu, atolu miŋ ye a loŋ ko i be ali samba la ka taa witnessoo la wo dulaalu to, m be ali daani la, ali se tiliŋ, ali se dookuwo ke a ɲaama. Moolu be sunkaroo le kono. Moo doolu la sunkaroo, i jusoo ka tariyaa baake le, i se kuu doo ke a ye kamfaa, ali ŋa n jii ŋa n sabari. Gambia bankoo dooyaata le. Ntolu Gambia diŋolu bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Baadinyaa le foloo naata janniŋ politikoo bi naa la. Baadinyaa le foloo naata janniŋ politikoo bi naa la. Ɲiŋ Seyitaani mansakundaa, Ibiliisa la mansakundaa naata le, i ye baadinyaa kuntu Gambia bankoo kaŋ. I ye fatanfasoo fee naŋ Gambia bankoo kaŋ. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala subhanahu wa ta'ala sonta, Mansa Baa, Mansa Kallankee, Neemalaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Tooɲaa be sabati la Gambia bankoo kaŋ. Woto ali se finti ŋa kartee fayi a ɲaama. Moo-wo-moo loota as a local government, i pareeta ka loo bankoo le, i ɲaa ye bankoo le je, i lafita ka bankoo le faasaa, ali maa Allahu subhanahu wa ta'ala ye ali winindi. Moo-wo-moo loota i ɲaa ye bankoo le je. Moo-wo-moo ɲaa ye bankoo le je, i lafita ka ɲiŋ bankoo le dookuu, i lafita ka moolu le niyo sewandi. Ali maa Ala Maarii Mansa Taala ye ali bee winindi. Moo-wo-moo loota, ŋaniyo be moo-wo-moo la. Bari moo-wo-moo fanaŋ loota i ɲaa ye, ite ko i loota political partiyo dammaa le, walla i loota moo kuŋ kiliŋ ne nafaa le bankoo kaŋ. Ali maa Ala Maarii Mansa Taala kana moo winindi ali kono. Atolu moo-wo-moo loota, ali ko ali ɲaa ye political partiyo le je. Ali ko ali dammaa, ali ye ali kuŋ kiliŋo le je puru ka taa ka naafuloo baa tarayaa. Ali maa Ala Maarii Mansa Taala kana moo winindi ali kono. And then No to Alliance Movement, ali la candidatolu, ali i loŋ moolu kono. M be a fo la ali ye ko niŋ ali ye green je daa wo daa, green box, wo maŋ ke APRC taa ti de. Wo maŋ ke APRC Babil Mansa ti de. Green colour niŋ ali ye a je daa wo daa, wo maŋ ke APRC Babil Mansa ti. And then every constituency chairman, ali a try waati niŋ ali la moolu be finti la, ali niŋ boxolu ye finti, ali niŋ boxolu ye finti, ali niŋ nataaloolu fanaŋ ye finti, ali ye a yitandi moolu la ko ɲiŋ ne mu No to Alliance Movement, ɲiŋ ne mu n na candidatolu ti. West Coast Region, ali karaŋ. Ali ye chairmanoo miŋ tambindi, ali ye chairmanoo miŋ tambindi, a ye baaroo miŋ ke, ali ɲaa ye a je le. A maŋ taa dookuu la jee, fo ka taa wandi musoolu, ka a fo wandi musoolu ye ko ite ka diyaa le, i ka a fo wandi musoolu ye ko n lafita le niŋ i ye taama, ka i ke teŋ, ka i ke teŋ. I ye i la futuu musoo tu suwo kono. Fo ali ye a bula wo le la baŋ? KMC fanaŋ the same thing. Ali la kartee mu ali la kartee le ti. Moo te moo forcer la ka a fo kartee fayi jaŋ diyaakuyaa. Moo-wo-moo taa mu i la kartee mu i la kartee le ti. Ntolu Gambia diŋolu le ka a fo ko Gambia be koleyaariŋ de. Gambia be koleyaariŋ. Gambia la koleyaa jumaa le be a bondi la, m faŋo le be a bondi la n faŋolu kaŋ. Kartee kesoo le be moo-wo-moo bulu, moo-wo-moo la kartee daa-wo-daa diyaata i ye a fayi jee. I niŋ Ala teemoo la. Ala subhanahu wa taala ye yaamaroo ke, ali moo tambindi, ali ye miŋ suutee, moo miŋ ye diinoo kanu, moo miŋ lafita ɲaato taa la. Ali wolu suutee. Moo-wo-moo ko i ka diinoo le kele, moo-wo-moo ko i ka fatanfanseyaa le fee, ali kana a la kartee kesoo dii i la. Moo-wo-moo ka loo i ko puru i la parti dammaa kuŋo ye. APRC, No to Alliance, ŋa a je le. APRC, ŋa moolu le tambindi nuŋ dipitee buŋolu to. I ye sanji jelu le ke dipitee buŋ, sanji 5. N fele naata ŋa moolu tambindi koteke, moolu fele i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko, wo sanji 5 wolu ye miŋ ke. Wolu sanji 5 tambilaa, minnu tambita nuŋ, wolu ye miŋ baara dipitee buŋ kono. A be i niŋ Ala teema. I ka allowance dii i la le puru i la bankoo constituency allowance i ka a dii i la le, i buka a fintindi. A fele ŋa ɲiŋ dipitee tambindi, kartaŋ dammaa dammaa, i ye kuu baa ke moo ɲaa je. Moo-wo-moo ɲanta karaŋ na ɲiŋ ne la. M be n na dipiteelu tentu la, m be i jayi la. N na dipiteelu minnu ye a loŋ ko ŋa i tambindi APRC No to Alliance, i ye kuu kata le. Anduŋ Gambia diŋolu ɲaa ye a je le, wolu ɲaa ye bankoo le je. Ali moolu suutee, minnu ye a loŋ ko i ɲaa ye bankoo le je, i maŋ political party, i ɲaa ye bankoo le je. Ali ŋa example taa n na dipiteelu la, No to Alliance Movement ŋa minnu tambindi. Ali maa kartee fayi kayiroo kono, a ye baŋ kayiroo kono. Ali maa Ala subhanahu wa taala ye n tanka fitinoo la Gambia bankoo kaŋ. Alamaa Ala Maarii Mansa Taalaa ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. N baadiŋ Gambiya diŋolu, ali ŋa duwaa siyandi. N ka naa ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo ali ye, a maŋ ke n na diidiyaa kumoo ti. Jumaa le mu seedoo ti? Allahu subhanahu wa ta'ala. Ala Maarii Mansa Taalaa miŋ ye saŋo daa, ye bankoo daa, wo Maarii Ala subhanahu wa ta'ala, n Maariyo, wo le ye ɲiŋ yitandi n na, ŋa a je a seneyaata set. N be siiriŋ n taata n diyaamuta moo doolu ye, n ko i ye ko ŋa kuu le je de, i ko n ye ko a fo. N ko i ye ko bari ŋa a je le. Miŋ ye a fo, a maŋ a laa puru ŋa a fo, i ye a kumandi. A ko i ye ko ali a fo, a ye a fo. Wo le keta Babil Mansa ti, ŋa a je ɲaameŋ. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko nte niŋ n ka diyaamu, a maŋ ke ko n ka diyaamu niŋ niidiyaa le la. N ka feŋ wo feŋ fo, a be n niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala le teema. N na kumakaŋolu, Ala Maarii Mansa Taalaa be n konti bo la le yawmal qiyaama loo luŋo la. Ŋa a je le His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a be siiriŋ, a la tamboo be a bulu, Kuraanoo be a bulu, tasawayoo be a bulu, a la nawaloo be a kaŋo to, a be diyaamu kaŋ Adama Barrow ye. Ka a fo Adama Barrow ye bankoo dundi mantooroo kono, bankoo seyindi, tooɲaa fo bankoo diŋolu ye. A ka Sidi Njie fanaŋ kumandi, ka a fo a ye Sidi Njie, atolu ka a fo ali ka inauguration miŋ bee ke Gambia bankoo kaŋ, a projectolu ɲiŋ, i feŋ maŋ i kumpa, tooɲaa fo Gambia diŋolu ye, faniyaa fo bula. Ŋa a je ɲaameŋ, n ka a fo ali ye wo le ɲaama. A ko ali ye Gambia diŋolu, n fele n ka naa, n be ɲiŋ bankoo taa la le. Anduŋ atolu miŋ ye a loŋ ko ali ye faniyaa laa ɲiŋ bankoo kaŋ, ali finti ali ye tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Allahu akbar. Adama Barrow, ite waati wo waati, moo buka ite je siiboo kono, kayiroo kono. Ite waati wo waati, moo be i je la siiboo kono, i be tara looriŋ, i be kaakaa kaŋ, i be tara dulaalu to, i be moolu jele kaŋ. Mantoora jawo, moolu ka i je wo le kono. Waati wo waati moolu be Babil Mansa je la, n ka a je kayiroo le kono. A la naa suutiyaata naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. A la naa maŋ tara nte bulu, a maŋ tara wolii bulu, a maŋ tara jina bulu, a be Ala Maarii Mansa Taalaa le bulu. President Jammeh la naa siita naŋ Gambia bankoo, a be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Wallahi, a be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne, Ala la mansabaayaa kaŋ, hum kun fayakun. A niŋ semboo le bi naa la. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, the former president of the Republic of the Gambia, a be muru la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a naaɲaa be Ala subhanahu wa ta'ala bulu. A niŋ semboo le ka naa naŋ. The former president of the Republic of the Gambia, Sir Dawda Kairaba Jawara, a ye kibaaroo dii ali la, a ko ali ye ko, niŋ Babil Mansa ka naa, ali taa loo baa dandaŋo la. Niŋ ali ye a moyi a ka naa le, ali bori, ali taa ali bankoo bula. Adama Barrow, i taaɲaa be jawuyaa la le, a be saŋara la. Adama Barrow, i taaɲaa be jawuyaa la, a be saŋara la. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Taalaa kiitiita a la. Moolu meeta a fo la ali ye le. Moolu meeta ɲiŋ kumakaŋo fo la ali ye. Ali be karaŋ na le, a te bayi la. Gambiyanoolu, m be soŋ na tooɲaa la. Gambiya diŋolu, m be soŋ na tooɲaa la. Gambiyanoolu, m be soŋ na tooɲaa la. Ala la waatoo le siita. Ala Maarii Mansa Taalaa la waatoo le siita. N ka ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo ali ye teŋ. Allahu akbar. Allahu subhanahu wa ta'ala, ate le si a fo kum. Niŋ ite kulaata kum, i kuŋo le be tee la. Gambiyanoolu, ali ka karaŋ. Gambiya, France be ɲaadii le bii tiloo la? Baytullahi Almaru Saŋ ɲiŋ fo ali ye a meeta. France, bii tiloo la France be ɲaadii le? Baytullahi Almaru Saŋ ɲiŋ fo ali ye, Amerika bii a be ɲaadii le? Moo doolu be Amerika, i ko i lafita ka bo Amerika kono le. Allahu akbar. Jammeh Jiilankoo nene a fo a la diyaamoo kono, a ko ali ye ko West African countries luŋ bi naa la, a be ke la soojari mansakundaa le be maraloo ke la. Senegal bankoo be ɲaadii bii? Ŋa a je one lieutenant colonel, a ye dandaaroo dii ka a yitandi soojaroolu la ko ali ali daa bondi, moo kana intervene, ka a fo ko i be moo doo maltreat la. Anduŋ i ye wo serious warning ne dii. Macky Sall taaɲaa be jawuyaa la, a be saŋara la. Gambiyanoolu, ali ŋa soŋ tooɲaa la. Gambiya diŋolu, ali ŋa soŋ tooɲaa la. Ala le ye tooɲaa jindi, faniyaa mu Ibliisa taa le ti. IEC chairman, wallahi, billahi, tallahi, n kalita Ala la. Niŋ ali ye tarapaleyaa ke ɲiŋ saŋo kono, 2023, ɲiŋ sunkari karoo kono, ali be nimisa la le. Kartee fayita ɲaameŋ, ali a bankee wo ɲaama. Niŋ ali ye any mistake, ali si nimisa. M be ali warn la, m be ali danda la. Niŋ ali maŋ laa, ali a ke, ali ye a koolaa jiibee. Niŋ ali ye a ke, ali la sunkaroo, atolu te a suŋ na kayiroo kono. Ali te a kuntu la kayiroo kono. Moolu bataata le, moolu fasita le. Moolu bataata le, moolu fasita le. Moolu diyaamuta le, moolu ko i fasita le. Moolu diyaamuta le, i ko ntolu ka a fo, ali deyi, ali deyi, ali deyi. Moolu ɲaa be bankoo la, a be tuŋ kaŋ mantooroo kono. Ntolu ŋa miŋ noo ŋa a ke le. Anduŋ n ka duwaa le waati wo waati, Alamaa Ala ye n tanka sojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Ala subhanahu wa taala ye n tanka sojaroolu la dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ moyi n baariŋ musoo doo la, a ko 1994 diŋ, itolu miŋ wuluuta 1994, ye a enjoy, itolu, they are proud. And then Operation Ɲaayele. I ko moolu ye ɲaayele. Ali si moolu le neenee noo, but 1994 ka taa ye wo santo la, President Jammeh ye moolu ɲaayelendi le. Ali te moolu neenee noo la. Fabakary Tombong Jatta. Ndeysaan. Fabakary Tombong Jatta. Fabakary Tombong Jatta. Ite le ye ɲiŋ fo i la diyaamoo kono de. I ko ite be resign na politikoo kono le, karafoo le be i bulu. Ya Allahu Akbar. Fabakary Tombong Jatta, i ko atolu ali ka taa nuŋ Barrow yaa le. N na ɲiŋ dipiteelu fanaŋ i be wo le ke kaŋ. Bari ali taaɲaalu maŋ kiliŋ de. Ite ka taa jee le, moolu ka a fo ko ite ka taa jee le, ntolu ka loo le ko n ka i defend ko i maŋ taa jee. I ka i kali i ko ite maŋ taa jee, i buka kodi muta a bulu. Barrow loota a ye i tenkereŋ, a ko kabiriŋ 2017 i ka taa a yaa le. Ntolu la ɲiŋ dipiteelu taata i maŋ i maabo. Moolu ka ite ɲininkaa le, Fabakary, i ko i taata Barrow yaa le, i si a fo ko, hee, politique kumoo le mu wo ti. A tara i ka taa jee le. N na ɲiŋ dipiteelu fele i taata jee i maŋ i maabo. I taata i naata i ye a banke i taata miŋ na. Bari ite maŋ loo ka a fo moolu ye ko n taata Barrow kaŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la. I la alifaayaa be ɲaameŋ. Inshallahu Rabbi, Gambian politicianolu be karaŋ na ite fanaŋ na le. Any National Assembly, Speaker of the National Assembly be karaŋ na ite fanaŋ na le. N te i neŋ na, n te i dooyaa la, bari ŋa taa. Ala le be kiitiyo tee ite niŋ Gambia diŋolu fanaŋ teema, inshallahu Rabbi. N be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yo, assalamu alaikum, Buba Njie Fans Club for UDP. Brikama Ba, n be ali bee kontoŋ na, n be n faŋo diŋolu kontoŋ na jee, Jata Muta Jato Kafo Fat Fate Rayni la moolu. N be ali kontoŋ na aniŋ mennu bee be UDP la bureau to Brikama Ba, bari n be UDP CRR, n be i bee kontoŋ na. Nte le mu Bawala Commando, n ko n si naa ali saama bii, ŋa Buba Njie, n faŋo la dindiŋo. N ko a ye ŋa a diŋolu saama. Alitolu meŋ ye a loŋ ko, n ka fondinkewolu je politikoo to le, bari ŋa alitolu je ɲaameŋ, a ye n ɲaabo baake. Kaatu luŋo meŋ ali be Buba Njie muta la faa ti, ali moo wo moo kiliŋ, ali niŋ ali la voters card le naata ali la register, ali ye a fintindi. Haa, ŋa a miira Gambia fondinkewolu bee ɲanta i yaaka la alitolu le la. Haa, kaatu voters card, wo leŋ banku diŋolu la jooraŋo ti, i se tiliŋo aniŋ yiriwaa aniŋ kayiroo sabatindi noo meŋ na. Haa, kaatu democracy to, wo le i la semboo ti. Wo kartendiŋo doolu ka jutu meŋ na, wo le ye Barrow ke Barrow ti bii. Haa, aduŋ wo Barrow fanaŋ, meŋ si a bondi diyee, wo le wo ti, kaatu meŋ warata Barrow ti, meŋ saŋarata a ti, meŋ soobeeyaata a ti, Yaya Jammeh, wo voters card wo le a bondi jaŋ. Woto baawo karte fayoo bi naa, n si yaamaroo lafaa ka n faŋ yaamari ko ali bee si finti, fondinkewo be daa wo daa, karte fayinaa la local government elections, n si finti, ŋa karte fayoo ke, ŋa a fayi UDP la tambindi moolu ye, ward councillors, niŋ mayoral election niŋ chairmanship fanaŋ naata CRR, ali ye a loŋ ne meŋ bi jee, n faŋolu la resident intellectual le wo ti, Honorable Malick Sow, CRR North, Alhaji B Sillah bi jee, n na candidatesolu daal, ko i na fo kato ŋa kartewo fayi wolu ye. N be ali tentu la, n be ali jayi la, UDP Brikama Ba, tooɲaa tooɲaa, UDP be dulaa bee to le de. Bari Brikama Ba fanaŋ mu example doo le ti jee. N nene maŋ tambi Brikama Ba, n maŋ moolu tara bendi UDP la bureau to. Aduŋ bureau nak, political bureau, ate lem political party niijuloo ti. Woto ka wo dulaalu yiriwandi, ke dulaalu ti meŋ ye a loŋ ko maakaŋo si tara jee waati wo waati, wo mu waajiboo le ti n na politikoo to, kaatu politikoo a maŋ soola deyoo la, maakaŋo lafita wo le la. Bari UDP bureau be daa wo daa, bureau siilaalu, n be i bee kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la. N te ɲina la nak n faŋo la Lamin Koolu la, Joolaa Baajinaa la moolu. Baba Commando la salute be ali ye. Ɲaamina Soto kay, 100% be n nooto. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali be kuu kendoolu meŋ na. Ka continue nak kacaa la, UDP fondinkewolu, saka alitolu musu fondinkewolu, ali be soobeeyaa meŋ na, ali si sabati a kaŋ, ka diinoo faasaa, n be sunkaroo le kono ka suŋ, ka alifaalu la yaamaroo nooma. Ŋa alifaalu tara siloo meŋ kaŋ na yaa, ka a muta a ye bambaŋ, ŋa continuer a la. Islam diinoo maŋ naa puru ka moo la yaa tiɲaa. Islam is not against culture. Ko n na seehoo ye a fo ɲaameŋ, it's a filter for culture. A ka aadoolu taa le, a ka i ɲiiɲandi. Mennu maneeta a ye wolu bondi, Abu Maba Bah a ye a sabatindi, a ye a ɲarandi. Wo leŋ Islam diinoo ti. Haa, ntolu dammaa le wo soto. Haa, wala n na ustaasoo, waatoo m be Lamin School, Ustaas Joof, a ko the Islamic religion is not limited, is not confined to worshipping only. It is culture, education, and it also educates and cultivates a person and guides him towards the good. A ko Islam diinoo maŋ ke Ala batoo dammaa ti. Aadoo bi jee le, karaŋo bi jee le, ka hadamadiŋolu dedaa, ka i ke feŋ kendoolu, ka i ke feŋ ɲontaŋolu ti duniyaa. Wo le n na diinoo ti, n si sabati a kaŋ. Ŋa kuwolu le je nak social media, fondinkee doolu mennu ye a loŋ ko i filita le, i faŋo maŋ a loŋ ko i filita. Kaatu ko, ka n na Alpha Bah Abdou Jaiteh, Alamaa niimaa niŋ kafarikariyaa, a ka a fo ɲaameŋ, moo meŋ maŋ a loŋ, a faŋo maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ. Moolu maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ. N ko, n te a fo la doroŋ wo maŋ a loŋ, wo mu jooraŋ kuruŋ baa le ti society kono. Haa, moolu sotota, sako sunkutoolu la karoo la, mennu ko i karanta le. Haa, i niŋ tubaaboolu ka ɲoo moyi kuwolu la, i ka n na yaa dedaa dooyaa, ka n na aadoo niŋ cosaanoo dooyaa. I ye kuma kuruŋ kuruŋ, kuma kuntaŋ baa le dati ka a fo social media ɲiŋ waatoo kono. Haa, musoolu maŋ ɲaŋ na tabiroo ke la, kewolu dammaa ka tara Ala batoo la. Kumoolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ a kuŋo niŋ a feɲoo loŋ, n ko ntolu la Islam diinoo, a ye musoo buuɲaa le, a ye a horoma, a ye a ɲarandi. Janniŋ tubaaboolu maŋ a loŋ na faŋ ko musoo mu hadamadiŋo le ti. Haa, n na Alkuraanoo, sanji 1000, sanji 400 niŋ feŋ kooma, ka moolu yaamari, ka musoolu buuɲaa, ka i la ɲantoo dii i la, ka moolu yaamari, musoolu, ka i la baluwo, ka a taa, ka a tanka, ka a protect. Haa, wo be ntolu la kitaaboo kono. Saayiŋ Gambia diŋolu, i ko i mu musoolu ti, kaatu m be a fo la wo le ɲaama, kaatu musoo meŋ ye a loŋ ko i buka musu kuu ke, i buka i paree ko musoo fayi, niŋ i be i paree la, i ka i paree le ko kewo, m maŋ a loŋ wo mu musoo ti mintoo le. I ko n na aadoo ɲiŋ, i ka wo le dooyaa. Ali kana i lamoyi wolu la. Haa, ali bula ali la alifaalu nooma, ali bula ali la diina ɲaatonkoolu nooma, mennu ye a loŋ ko i la londoo be sabatiriŋ. Haa, ko Buba Njai faŋo karamoo ye a fo ɲaameŋ, Jordan Peterson, aadoo, culture, a maŋ ke kuu ti moo ɲanta caakaŋ na meŋ na, waraŋ i ka a fo i be a kuŋo feyandi la. Ate Jordan Peterson professor, a ye ɲiŋ ne fo aadoo la kuwo to. A ko, something we cannot see protects us from something we do not understand. A ko, the thing we cannot see is culture in its intrapsychic or internal manifestation. The thing we do not understand is the chaos that gave rise to culture. If the structure of culture is disrupted unwittingly, chaos returns. We will do anything, anything to defend ourselves against that return. Ka kumoo sutiyandi, Professor Jordan Peterson, a ka meŋ fo jee wo le n na aadoo, n na yaa, a kummaayaata le, ate le ka n tanka fitinoo la. Haa. A ko nak, n na aadoo niŋ n na yaa, m buka a je n ɲaa la de. Bari ate le ka n tanka kuu la meŋ ye a loŋ ko fitinoo niŋ ɲiŋ kele jawoolu niŋ kasaararoo. Aadoo niŋ yaa le ka n tanka wo la. A ko ntolu, aduŋ tubaaboolu le ka ɲiŋ fo de. Bari tubaaboolu fanaŋ bee maŋ kiliŋ. Haa. A ko ntolu be loo la le n na yaa, n na culture, ka wo defend at any level. Jordan Peterson le ɲiŋ fo. Professor extraordinaire. Haa. Woto ka wo yaamaroo dii, n na diinoo, n na yaa, n kana soŋ moo ye n filindi a la. Kaatu moolu be jaŋ, i ka a fo ko ɲiŋ kuwo be ntolu la aadoo kono, a maŋ beteyaa. Wolu le ka loo, i ka a fo ko kewo niŋ kewo ɲanta futuu la, musoo niŋ musoo ɲanta futuu la, moolu la ɲantoo le ti. I ka haaɲi ka a kumoo fo moolu ye social media aniŋ regular media to. Wolu maŋ ke moolu ti ntolu la dindiŋolu si bula mennu nooma. N na diina alifaalu, n na aada alifaalu, wuluulaalu, m be bula la wolu le la yaamaroo kono. Aduŋ niŋ ŋa wo ke, m be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko n si soofaa, n si successful fi dunya wal akhira. Wo koolaa ka yaamaroo lafaa, ka soobeeyaa lafaa karaŋo la. Meŋ be mekewo to, ye mekewo ke. Meŋ be senoo la, ye sabari senoo la. UDP fondinkewolu, saayiŋ n ka diyaamu ali bee le. Kaatu m be meŋ miira kaŋ wo leŋ, UDP, bankoo la economy be wo le to. Kaatu GDP, gross domestic product, bankoo la fankoo, a ka kasabi meŋ na, niŋ i ye a jiibee, moo kuŋ kiliŋolu la katoolu lem. Fo businessoo leŋ, fo senoo leŋ, fo dookuwo leŋ, fo kuu, i ka wolu le bee kasabi, wo le ka ke bankoo la economy ti, GDP. Ɲiŋ bankoo nak mennu siyaata wolu le ntolu ti, UDP. Woto n na katoo, n na sotofeŋo, niŋ ŋa a kanta, n ka a dundi dulaalu to mennu ye a loŋ ko wolu lem moolu ti, aniŋ businessolu, aniŋ medialu, mennu be tooɲaa faasaa kaŋ, aniŋ tiliŋo, aniŋ bankoo la ɲaatotaa. Sako nak mennu be UDP, niŋ ŋa wo ke, n ka a fo meŋ na, m be ɲiŋ bankoo taa la, fannaa jamaa lem, bari economic re-emancipation, wo fanaŋ be ke la le. Kaatu n na bankoo la economy a bee be foreignersolu le bulu, tumarankewolu. Ali ye Barrow moyi le, a ko businessmanoo le ye ate motoo laa. Wo businessmanoo, wo maŋ ke banku diŋo ti. Bari saayiŋ domori feŋo jamaa meŋ ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo tumaranke wo, Barrow ye a dii wo le la. Fo a ka naamoo joo a ɲaama, fo a buka a joo ɲaama, wo maŋ koyi n ma faŋ. Bari a ka feŋ wo feŋ soto a ka a fintindi le. Niŋ i ye a je dollaroo daa be sele la ɲiŋ bankoo kaŋ waati wo waati, tumarankewolu le ye economy muta. Niŋ i ye feŋ wo feŋ waafi dalasoo la, i ye a faliŋ dollaroo to, i ye a bondi bankoo kaŋ, bankoo la economy a be yiriwaa la noo ɲaadii le? Fondinkewolu be dookuwo soto la noo ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu problemoolu ti. Woto n si katoo ke ŋa duŋ businessolu fanaŋ to, ka ali faamaa Buba Sana Njai n faŋo la dindiŋo a be meŋ na saayiŋ, saayiŋ businessman baa le mu de. A ka basaŋ seerindiŋ baa le waafi ka a fo meŋ ye Getzner. Buba Sana Njai ka wo le waafi. A basaŋo nak, a daa maŋ sooneyaa de, Badifunkoolu le ka sawari noo puru ka a saŋ noo baake. Haa, kaatu kiyankoolu, ŋa a miira kulliyoo niŋ wedding dammaa le wolu ka a saŋ, bari ntolu Badifunkoolu, arijuma wo arijuma, ntolu ka n paree wo la, sekonda Badibunka alifaalu mennu be Albert Market maafaŋolu la, haa, wolu ka i faŋ ɲarandi a la baake. Woto Buba Sana Njai fanaŋ be ɲiŋ businessoo la, n si a faasaa, ŋa a patronize. N ko UDP nkoo be daa wo daa be businessoo to, n si n na feŋolu saŋ wo bulu. Haa, janniŋ i be wula kono ɲinoo balundi la, Jaliba ko i ye suu kono ɲinoo balundi, wo le si i nafaa, wo le mu tooɲaa ti. Haa, n na joŋ musoo fanaŋ be a la businessoo la, a be jaboo waafi la, a be tuloo waafi la, a be menneŋo waafi la, a be pompiteeroo waafi la. N ko, saayiŋ hani mayonnaise a ka a waafi le. Haa, bari a faŋo ka meŋ domo jee, wo le ka siyaa de, kaatu wo mayonnaise a ko wo harumanti, wo diyaata baake le. Woto n si a fanaŋ patronize, UDP nkoolu be wo kaŋ ne, n be tenturoo le ke la wo to aniŋ jayiroo. Ada Binta Bata Bali Jaabi, Sabali Mabali Daba Tunkara mu lépp ninki nanka bari njëriñ. Buga Ice Cream mu n na endu bagaas, a be waafiroo la Tallinding, a la bitikoo be Coastal Road. Ali ŋa sandiroo ke UDP nkoolu ma, n ko koyina fo kaatoŋ neŋ. Hani kunfaalu, i be taa sukuroo niŋ ataayaa saŋ na daameŋ, a ye ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be UDP, waraŋ i be tiliŋo niŋ bankoo la ɲaatotaa faasaa kaŋ. N tanoolu mennu be bankoo tiɲaa kaŋ, n kana n na naafuloo dundi i la businessoo to, kaatu i be wo le taa la ka n kele, ka bankoo taa ka a mantoora. Haa, wo le n kacaa ti bii, Buba Njai, Fans Club for UDP, Brikama Ba Sunkutoolu. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, Baba la commando be a fo la le. Saluutoo be ali ye bituŋ, n be politikoo waatoo le kono. Ŋa alitolu bee appoint saayiŋ ne. UDP fondinkewo be daa wo daa, i fanaŋ mu assistant national campaign manager le. Ŋa finti door to door, ghetto to ghetto. N niŋ moolu ye kacaa. Ŋa moolu kaŋo ŋaɲaa. Ŋa koleyaa tandi moolu la meŋ be bankoo kaŋ. Ŋa siloolu tandi moolu la, UDP lafita meŋ walaŋ na niŋ n siita mansakundaa, puru ka yiriwaa niŋ tiliŋo aniŋ soobeeyaa ka a sabatindi bankoo kaŋ. Kaatu de fayoo ye ke, niŋ ŋa ɲiŋ local government election gagner, haa, a si ke noo Barrow faŋo janniŋ 2026, kuwolu ye koyi a faŋo ma. A si ke noo a si a fo n ye ko a maŋ jari karte fayoo la, n batu nte ye n foɲo. Woto Baba la commando, a be ali salute la, n be ali tentu la, n be ali je la. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, M Sabally Fan Club for UDP. N be forumoo moolu bee kontoŋ na, n be forumoo alifaalu kontoŋ na. ML Dibaɲol Ibrahima Sabally Spain, Babolon Singate, Ba Jombul Dafe, Team Batabali, Honorable Lamin Nas, niŋ a la moolu, Ramu Sabally niŋ a la Game Changers. N be n baari musoo kontoŋ na, Kadi Ceesay, former Citizens Alliance, Ya Fatou Sonkoɲol, Lamin Bojang, Bama Aja Laliya Bajuka. Bari n be n na wulli ground forcesolu kontoŋ na, Amfa Baro Bukar, aniŋ a la moolu, Wali Sidibe ɲolu, Aja Fanta Saho, Tenen Sidibe ɲolu, Faidali Sami Paconki. Bari n be n na kiyanka jatoo kontoŋ na, ML Fati the Warrior. Ka a ye saluutoo bee, kiyankoo buka fatiyaa, bari ite mu jambaaroo le ti. Bari n be n na joŋ musoo kontoŋ na, Aja Binta Batabali Jaabi, Sabali Mabali Dabo Tunkara, mu lépp ninki nanka bari njëriñ. Mu na endu bagaas, mu na jaay, Buga Ice Cream. A la businessoo be taama kaŋ de, businessoo de saayiŋ de, alhamdulillah. Ŋa a mani n na lawyer ye a safee luŋ wo luŋ, nte fanaŋ ɲanta commissionoo meŋ soto la, n na advertisementoo meŋ ye a loŋ ko a buka n joo a la, ŋa a miira n fanaŋ be n niyo soto la jee le. Bari n be Aja Lala Fati kontoŋ na, aniŋ a la musu kafoolu. Ka bo koto, i ye sandiri baa ke n na joŋ musoo la bitikoo to, meŋ siyaata dalasi 500,000 ti, more than half a million dalasis. Aniŋ a la Nematulaay kafoo, wolu le taata bagaasolu saŋ, maanoolu, tuloolu, pompiteeroo aniŋ mayonnaise-o, meŋ siyaata 500,000 dalasis ti, i ye a talaa i dammaalu teema. Woto a ka munta ko n ka meŋ fo, this Yellow Economic Empowerment Program, a be ke kaŋ ne already. UDP nkoolu la ka i la naafuloo taa ka a dundi UDP nkoolu la businessoo to. N na party moolu niŋ i yiriwaata, niŋ i la fankoo yiriwaata, n na politikoo le be yiriwaa la, a ye taa santo, aduŋ wo tumoo le siita ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko, n tanoolu, n jawoolu, fo i be business le la, fo radio le be i bulu, fo television le be i bulu, ali ali koolaa dii la. Kaatu ali ye wo example o ke jaŋ. Radio buŋo be jaŋ, moo bee ka i lamoyi wo le la nuŋ, bari saayiŋ hani kereŋolu faŋo buka i lamoyi wo radio station o la. Ɲiŋ ne ɲanta ke la. Haa, hani tubaaboolu ka ke wo le ɲaama. N na political party o, niŋ i ko i be wolu kele la, i ko i be wolu dooyaa la, n na yaa, i ko i be wo dooyaa la, n ka n koo le dii i la. Woto UDP nkoolu, ali abaraka, Baaba la commando baalu be salute la, koy na fo Kartong diaspora. Ŋa ali fanaŋ na intervention je le, Aja Binta Batabali Jaabi la business o to, ka kodoo kii ali la moolu ye, moolu ka i la musoolu kii naŋ ka bo Tujereng, Lamin Jaiteh ɲolu, ka naa fo Coastal Road, pour ka naa Aja Binta Jaabi ka a patronize. Haa. Woto m be a fo la i bee ali abaraka, ali la naafuloolu, Alamaa la i barakoo ke jee. Bari n ka a fo ɲaameŋ, Aja Binta dammaa nte, UDP nkoo be business o la daa wo daa, UDP nkoolu ye taa i ye sandiroo ke a ma. UDP faasaala be daa wo daa, radio be a bulu, online, waraŋ television, ali ŋa ali lamoyi wolu la radio la. Hani radio mennu ye a loŋ ko i maŋ tara politique to, independent media, ŋa ali lamoyi wolu la. Radio wo radio, television wo television, ŋa i suutee ko UDP la kuwo maŋ diyaa i ye. I be banku tiɲaalaalu le faasaa kaŋ kereŋ kafoo, n ko ali kana i la television o jiibee, ali kana i lamoyi i la radio la. Fo meŋ ka naa loo Yankuba Dabo fee bii, Brikama Area Council, a maŋ bo television station le ti, n ko ali ŋa ɲaa yele, maslahaa banta politiko kono le. Niŋ meŋ be a ke la, ye a ke, nte Modou Sabally n daa te jee. Haa. Saayiŋ daal, n pareeta n na bankoo taa la le in all sectors, politiko to, economy, hani football o, hani ɲooboriŋo to. UDP nkoolu, m be wolu le faasaa la jee. Haa. Wo kamma la kaccaalu be ke kaŋ ɲiŋ election o la kuwo la, ŋa ali la kumoolu moyi le, ali la woosii daal, ali la dewuŋ daal, karte fayoo la kuwo la, sako suuɲaaroo niŋ tapaleyaa meŋ ye a loŋ ko a koyita duniyaa bee ma, ko Adama Barrow aniŋ Alieu Momar Njie ye wo le ke ɲiŋ karte fayi tambilaa meŋ keta presidential election ti. UDP la National Campaign and Organizing Committee be kaccaa kaŋ ne, feeroolu be landi kaŋ meŋ be taamandi la ka a je ko ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa, tapalewo niŋ nakarewo niŋ suuɲaaroo kana ke jee. Woto m bi naa finti la ali kaŋ fo taamandiri siloolu fo i se faliŋ domandiŋ. Faliŋo nak ate maŋ diyaa, change daa wo daa, moolu niŋ i dalita siloo kiliŋ na i ka taa meŋ na kuwo la, pour ka i bondi woto ka i samba sila doo to, a buka sooneyaa. Bari fo n se kaccaa ŋa ɲoo faham. Kaatu hani agents olu, polling agents meŋ ye a loŋ ko n ka i taa pour i ye sii karte fayidulaa polling station olu to. Saayiŋ i tombondiri ɲaalu, m bi naa sarata doolu samba la naŋ. Ko fo i la karaŋo se futa dinkiraa doo to, i la fahamoo se wara karte fayoo la kuwo to, i ɲanta polling agent yaa ke la daameŋ, fo i se wo dulaa loŋ, i niŋ moolu ye ɲoo suutee, aniŋ sarata doolu mennu ye a loŋ ko m be wolu communicate la le through our official channels. N niŋ regional chairman olu bee be ɲoo moyi la, constituency chairman, ward chairman, campaign managers at the level of the region, at the level of the constituencies, at the level of wards, even at the village level, campaign managers and coordinators, n niŋ i be ɲoo moyi la, m be kaccaa la, karandiroolu training be ke la polling agents olu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be sii la n na karte fayoo kunna dulaalu bee to. Woto candidates olu, UDP la nominated ward candidates, m be a fo la ali bee congratulations, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ka a tandi ali la ko n niŋ alitolu le be ɲiŋ dookuwo ke la. Fo ali fanaŋ se loo ŋa ɲoo maakoyi ka a je ko mennu be ke la polling agents ti, i ye ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i se a dookuwo noo, i se ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i keewuyaata, i se ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i te ke la moo naafariŋ ti. Kaatu a dookuwo ɲiŋ, a maŋ diyaa, a maŋ sooneyaa, sako nak sunkaroo kono. Woto m baadiŋ UDP nkoolu, ali la National Campaign Manager le ka diyaamu ali ye, Modou Sabally. M be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be daaniroo ke la ko, niŋ m fintita naŋ ali kaŋ, National Campaign and Organizing Committee, n se ɲoo moyi niŋ regional chairman olu niŋ party la structures bee meŋ be responsible in election kuwo la. Falindiroolu si ke taaraŋ siloolu la, n ka election o ɲiŋ, n ka a conduct ɲaameŋ, aniŋ n ka a korosi ɲaameŋ, ka a monitor, fo falindiroolu doolu se ke jee. Bari, n niŋ ali be kaccaa la le, kaccaalu be ke la, meetingolu be ke la, karandiroolu be ke la. Bari, n niŋ ali be communication fanaŋ soto la meŋ ye a loŋ ko wo te finti la banta. Inshallah, niŋ regional chairman olu, m be ɲoo moyi la le ka a je ko ɲiŋ karte fayoo, Adama Barrow, kaatu ntolu ŋa a loŋ ne ko karte te a bulu ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye feeroolu meŋ siti, wo leŋ tapaleyaa aniŋ suuɲaaroo, bari m bawu lenke a te ke la. N ko n ka meŋ fo ali ye hashtag kana soŋ. Haa, nte la ali baadiŋ Modou Sabally. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Mama maa nak Alhaji Sainey Sabally, niŋ moo wo moo ye a kibaaroo soto daa wo daa, i se a kontoŋ n ye kaatu m maŋ a je, m maŋ a moyi. Sunkaroo nak ate ka koleyaa baake, sako niŋ a tara a maŋ tara snow kono. Suŋo ka koleyaa, bari n ka meŋ fo kiyankoolu ye leŋ, Ala ko aliŋolu maŋ ɲiŋ, a maŋ siyaa, ayyaman ma'dudat. Haa, ŋa sabari doroŋ. Saayaa be baŋ na. Tubaaboolu ka a fo meŋ na leŋ, man shall not live by bread alone. Hadamadiŋo te baluu la noo buuroo niŋ suboo dammaa la de. Haa, fo Ala too fanaŋ se finkoŋ de. Ruuhoo fanaŋ ka baluu wo la. Woto kiyankoolu, m be a fo la ali bee Ramadan Mubarak. Ali niŋ ali la chairman Ba Landing B Sanneh. Kaayi na jata muta jatoo meŋ be siiriŋ LRR, meŋ ye a loŋ ko Jaarankoolu ye a tinna a fanaŋ keta kee fatiŋo ti. Haa, a keta jambaari baa ti bankoo kaŋ. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. Kiyankoolu, m be a fo la ali ye sambi, sunkaroo be baŋ na, ali kana woosi baake. Niŋ Fatajo kundankoolu, ali bee se sabari, sambi sunkaroo be baŋ na. Yoo, n ko le doroŋ ŋa naa ŋa moolu update, partiyo la organ, i ka a fo miŋ ye ko Campaign and Organizing Committee, wolu le benta kunuŋ sibitoo ka kacaalu ke, kuwolu minnu be dendiŋ moolu la suula daalu aniŋ bundaalu miŋ ye a loŋ ko moolu be wolu le woosii kaŋ. Wo fanaŋ i ka a fo miŋ ye ko the senior management, wolu le fanaŋ benta ka moolu la miiroolu, aniŋ i la jaakali daalu, aniŋ i be sobiriŋ ka a fo kuwolu mennu se ke puru ka karte fayoo ɲiŋ ŋa ɲaatiliŋ miŋ na, miŋ mu local government ti, ɲiŋ moolu ye feeroolu miŋ landi. Moolu miŋ ye daliiloo soto i la kumoo la baŋ, i ye daliiloo dii n na baŋ, aniŋ moolu miŋ ye miiroo soto doroŋ, aniŋ moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuwo ke taa jaakaloo ti, n siita ŋa wolu le kacaa. Ɲiŋ kacaa dulaa, miŋ mu siirantiyo faŋo ti, Campaign and Organizing Committee, Talib Ahmed Bensouda bi jee le. Nte le mu a la assistant ti, n fanaŋ maŋ a bee tara. Campaign manager, Honorable Mamadou Sabally, a fanaŋ maŋ a bee tara le. Wala fanaŋ na deputy Baboucarr John Lopi Jammeh, wo fanaŋ maŋ a bee tara le. Alfaa baalu minnu be partiyo kono, ka a fo Lamin Manneh, wolu maŋ a bee tara. Tombong Saidy fanaŋ maŋ a bee tara. Uncle Ceesay, Larry Ceesay fanaŋ maŋ a bee tara. Aniŋ moo jamaalu, moo too foo koleyaata. Bari ɲiŋ bee mu moolu le ti, minnu ye a loŋ ko i siita ɲiŋ beŋolu kunna le. Mister Komma, wolu fanaŋ bee maŋ a bee tara. Ŋa doolu kacaa, n maŋ jari ŋa wolu fo, wolu mu n na feeroolu le ti, ŋa mennu landi. Yoo, n be tombondiroo ke la ɲaameŋ ɲiŋ siloolu, n na agentoolu minnu be mara la partiyo la karte fayoo la, ka a jiibee, ka siɲee taabuloo kunto, ŋa criteria le landi minnu ye a loŋ, wo criteria ɲiŋ be wolu nooma la le, anduŋ training startta le, n be wo training fanaŋ ke la le, ali se bo ɲiŋ bee kalama. Ali se a loŋ ali la ɲiŋ suula bundaa ŋa a kacaa le, and it's also a concern to the party executive, aniŋ party diŋolu bee, ŋa taamandiri bulu landi, minnu ye a loŋ n be bula la wolu nooma le. Anduŋ n be ke la le ko i ɲanta ke la ɲaameŋ, ali se wo loŋ. N be ali laahidi la ko niŋ ali la kartoo ali ye a fayi, i be tanka la le. Ali lafita a ye taa daameŋ, a be taa la wo le to. Hadamadiŋolu ka kuu karaŋ ne baluwo kono, anduŋ alhamdulillahi, moo bambandiŋ baalu le be ali bulu, i be dookuwo la. Ali se wo loŋ suuta tili bula wulaara. Aniŋ miŋ marata partiyo fanaŋ na politikoo keeɲaa la niŋ IEC teema, Modou Sarr, a maŋ a bee tara le, niŋ a ye kuu jamaa le kacaa. Aniŋ ŋa moo miŋ tomboŋ, specialist, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta n na agentoolu tomboŋ na. Yoo, moo bee te ke la noo agentoo ti saayiŋ, partiyo yiriwaata. Alifaalu minnu ye a loŋ i ye ɲiŋ partiyo la seeloo teyi, i ye meŋ ŋaniyaa, i la ŋaniyoo timmata le. Tubaabu karandiŋ soobewolu mennu be ɲiŋ partiyo kono, minnu ye a loŋ ko i se safeeroo noo ka safeeroo suutee, i ye plus and minus, i ye a loŋ. M be wolu le tomboŋ na. Ali bee si a je wo ɲaa. N maŋ jutu moo la miŋ maŋ karaŋ. Hani de. Karannaa karambali. Wolu le ye ɲiŋ patiyoo samba. Bari bituŋ, jikoolu, ali ye i dii moolu meŋ na, ali jikita moolu meŋ na, ka a fo ko ɲiŋ ne si n ɲaajiyo fita noo, n lafita wolu le londi la sila kaŋ, miŋ ye a loŋ ko n lafita taa la daameŋ ka n futandi jee. Moo bee te ke la noo ejentoo ti, bari moo bee si ke noo koroosililaalu ti le. Alifaalu be ɲiŋ patiyoo kono, mennu ye a loŋ ko i ye experience o soto baake, i ye experience taa. Ali si naa ɲiŋ fondinkewolu, ali la miiroo mu miŋ ti, ali si a fo i ye. Ali si i so hakkiloo la. Bari ŋa tombondiroo, m be a ke la wo ɲaa le. Miŋ ye a loŋ ko a si safefeŋo suutee, a si maths ke noo, miŋ ye a loŋ ko addition and subtraction, a si a ke noo. Yoo, m be wo kuma siifaalu le fo kaŋ doroŋ, puru n si ɲoo moyi. Ŋa m paree ɲiŋ moolu kamma le. Ŋa i la feeroolu loŋ ne, ŋa i la feeroolu je le, ŋa i la feeroolu suutee le. Ŋa m paree i kamma ɲaameŋ, a maŋ jari ŋa wo bee fo jaŋ, bari ŋa wo bee kacaa le, m be wo futandi la n na ejentoolu la le. Ntelu te soŋ na jaŋ koteŋ moo ye moolu suuɲaa. Tilimbaliyaa kaŋ, jenkoo kaŋ, nakarewo kaŋ, ŋa wo kuwolu ŋa i baaree le. Ɲinnu bee kacaata jee le. Yoo, ka naa lem doroŋ ka a fo ali ye, ali finta ali ye kaatoo fayi. Moo wo moo be kaabila wo kaabila miŋ kono, i ye duŋ i la moolu kaŋ. Kaatoo fayi luŋo mu April karoo tili 15, sunkaroo kono lem. Ntelu be kiyankoolu maamandi la le. Ka a fo i ye puru i si finti, i ye kaatoo fayi. Inshallah, n naata wo le la doroŋ, ka wo fo ali ye. Ali si laa ali la moolu ye, ali ye dookuwo dii meŋ na, ko m be dookuwo ɲiŋ taamandi la. Ali si jiki i la fanaŋ. Inshallah, m be jikoo timmandi la le. Ŋa ɲiŋ ne project ka a fo ko, n na kansuloolu, wolu le be mara la ɲiŋ bankoo la, n na meeyoolu, wolu le be mara la ɲiŋ bankoo la, kabiriŋ Banjul, KM, West Coast, LRR, CRR, North and South, North Bank, aniŋ URR, ntelu le be mara la ɲiŋ bankoo bee la. Maaɲaalu ye wo le yitandi, moolu be jikiriŋ wolu le fanaŋ na, anduŋ m be jikoo ɲiŋ timmandi la le. Yoo, ka kuma sutiyandi, the campaign and organizing committee ye ɲiŋ ne kacaa, n ko n si naa ŋa a fo ali ye, ŋa kulloo baalu kacaa jee le, ŋa feere baalu landi le, bari n te wolu bee fo la noo audio to. Ali niŋ ali baadiŋ Malang, Deputy Organizing Secretary, the Deputy Chairman for Campaign and Organizing Committee, wo le be diyaamu kaŋ on behalf of the committee. Campaign manager fanaŋ be naa la, Honorable Momodou Sabally, be ɲiŋ kumoo bambandi la. Party leader ye jikoo miŋ soto ntolu to, aniŋ executive bee, m be a jikoolu timmandi la, inshallah. Ala baraka. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bemba Drame France for NPP. Komeŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n si saagin naŋ rek ŋa kacaa baake hani saayiŋ. Ŋa ɲoo deemaa hakkiloo la baake, Ala mu m bee la deemaa la kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo la. Alquraanoo barakoo la, naaniŋ faa horomoo la, salli ala Muhammad. M maŋ a loŋ fo kunuŋ ne ɲiŋ keta baŋ, fo kunuŋ ko lem baŋ, m maŋ a loŋ. M be jiite la ɲiŋ interview meŋ je kaŋ niŋ Kere Fatou. M maŋ a loŋ fo kunuŋ, parce que m maŋ tara media kono baake, ŋa a fo ali ɲaameŋ kabiriŋ sunkaroo loota. Daliiloo meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko sunkaroo niŋ kuma jamaa be taa ɲoo la, aduŋ politikoo a be manfa, niŋ i ka a miira baake, niŋ i ye politikoo la kuwo miira baake, a be takiriŋ meŋ na, bee ye wo fahamu le, hani niŋ daa maŋ sii jee. Wo le ye a kendi m buka lafi ka kuma politikoo la baake sunkaroo kono, m maŋ tara media kono baake. Bari kunuŋ ne ŋa ɲiŋ je. Astafurlah, bii le ŋa ɲiŋ je jiite la ɲiŋ interview niŋ Kere Fatou. Silaŋ m maŋ a loŋ fo a keta bii le faŋ baŋ, fo kunuŋ ne baŋ, fo kunuŋ ko le m maŋ a loŋ. Ŋa video le je doroŋ. N lafita ka meŋ fo jaŋ, n nene ɲiŋ fo ali ye ne ka a fo ko Kere Fatou, moo wo moo mu NPP diŋ ti, niŋ i maŋ jamfa Kere Fatou la, i la kuwo be ke la sila ɲaa ti. Bari atelu meŋ bee be nami kaŋ NPP bee, NPP diŋ bee ka ɲiŋ fahamu le ko Kere Fatou nene maŋ NPP la feŋ post, a kendoo, a kibaara kendoo, walla a kuma kendoo, hani a ka feŋ feŋ post, a ka ali sabote le, ka ali damage, ka ali destroy, ka ali nani ka a laa a kaŋ. Donc niŋ NPP diŋ meŋ ŋa samatoo duŋ ka bo i la buŋ kono ka kuruntu ka taa Kere Fatou, i taata meŋ na jee, ite faŋ niŋ Ala ka a loŋ, bari ŋa a loŋ ko wo nte ke la here ti. Kere Fatou ka moolu kili heeroo miŋ na, wo maŋ siyaa de. Kuma wo kuma bota a daa kono UDP la karoo la, a be lafiriŋ miŋ na pour UDP ka ke feŋ ti. Bari kuma wo kuma bota ate daa kono pour NPP la kuwo la doroŋ, a ka lafi le ka NPP damage, ka a destroy, ka Barrow tiɲaa, ka a la patiyo tiɲaa, ka a la moolu noo, ka i nani ka a laa a kaŋ. Bii le ŋa interview je a niŋ Jiite. Yoo, kumoo kana jamfa baake, a kana taa tiɲaa. NPP diŋolu, ŋa kuma jamaa mee bii, ali la audiolu to, ŋa Jiite la kumoo le mee. Hani faŋ ŋa NPP niŋ doo la kumoo mee, a be a fo kaŋ ko, a ko ɲaatonkoolu le be Jiite kooma ɲiŋ kuwo kono. Ɲaatonkoolu le ka a bee ke. Bari Jiite feŋ feŋ ke, a be a kalama le, i be deeriŋ, doo maŋ lafi ka doo taa fo. Ŋa wo la kumoo mee bii. Ŋa doo fanaŋ taa mee, moo siifaa jamaa, i be kuma kaŋ i ko ɲaatonkoolu la kumoolu, ɲaatonkoolu le ka ɲiŋ ke. Yoo, bari miŋ naata n jaahali, wo le mu ɲiŋ ti ko, atelu be ɲiŋ loŋ kaŋ bii le baŋ ko ɲaatonkoolu le mu ɲiŋ ti? Hani saayiŋ m be muru la n na kuma kotoo kaŋ, kumoo ɲiŋ niŋ meŋ ŋa a lamee, salamu salihina. Niŋ meŋ maŋ a lamee fanaŋ kajaalika. Nte maŋ tara ɲiŋ media kono ka kuma moo kiliŋ na kuwo la, pour i ka a loŋ ko joŋ mu Bemba Drammeh. Nte ɲanta ke la meŋ ti, nte keta wo ti le, ite maŋ bo wo kalama. Wo mu Ala taa le ti. N ko, ite meŋ ye a fo kaŋ ko ɲaatonkoolu le be laariŋ Jiite kaŋ, ite be wo loŋ kaŋ bii le? Janniŋ ite be wo fo la bii, moo doo le tuŋ ŋa wo fo. Wo le mu Bemba Drammeh ti. Kabiriŋ a ka a fo luŋ meŋ, i ka n na audio taa ka a kii forumoo doolu kono, niŋ a dunta i la forumoolu kono, NPP forumoo, i ka a delete le. I ko Bemba be n na ɲaatonkoolu le too tiɲaa kaŋ. I ka audio ɲiŋ ka a delete. M be a kalama, m be deeriŋ m be a lameeriŋ. Kaari fulaana. Naam, i niŋ kaari, haa, ali be kafu kiliŋ, m maŋ bala wo la. Bari kaari fulaana, i niŋ kaari joŋ siyaata? Ali maŋ wuluu luŋ kiliŋ. Kaari fulaana, i niŋ kaari, ali mu kontoŋ kiliŋ ti baŋ? Hani. Kaari fulaana, i niŋ kaari, ali mu sii kiliŋ ti baŋ? Hani. Kaari fulaana, i niŋ kaari, ali maŋ ke moo siifaa kiliŋ ti. Donc, ite mu meŋ ti, niŋ ite wo fo, n ɲanta soŋ na i ma le ka i horoma, ka i buɲa. Ɲiŋ doo fanaŋ ŋa meŋ fo, niŋ ŋa a fo, niŋ a ka a la kumoo bo a daa kono, n ɲanta soŋ na a ma le ka a horoma, ka a buɲa. NPP diŋolu, ali ka i bori baŋ, ali ka i biti baŋ, ali ka i laa baŋ, feŋ kiliŋ wo le be ali ɲaato. Niŋ ali maŋ ɲoo kanu, ali maŋ loo ɲoo kaŋ ka ɲoo deemaa, ali nte NPP ke noo la feŋ ti. Ɲiŋ kumoo ali a safee, ali ka a landi, ali a fo Barrow ye ko Bemba ko teŋ. Niŋ ali maŋ ɲoo kanu, ali maŋ ɲoo horoma, ali maŋ ɲoo buɲa, ali maŋ loo ɲoo kooma, maŋ buloo dii ɲoo la, ali maŋ NPP ke noo feŋ ti. Nte le ŋa a fo teŋ. Ahmad Jite, kabiriŋ luŋ meŋ na ŋa ɲiŋ bo n daa kono ko, Ahmad Jite niŋ NPP diŋolu aniŋ UDP diŋolu be kafuriŋ, i lafita kafoo le form la. Ali ko ko Bemba ye meŋ fo ko a be n na kafoo le tee kaŋ. Ali ka kumoo dii ɲoo la. Ali taata fo ali keta moo ti, ali ko ŋa Bemba jawoo lasiyaa NPP kono. Silaŋ, niŋ atelu be naa muru la nte la kuma kotoolu le kaŋ bii, ali faŋ sigi ali ka a jiibee de. Wo bee mu muŋ ti? Ali maŋ lafi ɲoo la, ali maŋ ɲoo kanu, ali maŋ ɲoo horoma, ali maŋ ɲoo buɲa, ali lafita ka ɲoo tiɲaa, bee be bori kaŋ palaasoo nooma. Wo nte, NPP patiyoo mu patiyoo ti Gambia kono bii, sanji 25, sanji 30, a ɲogoŋ te Gambia kono. Bari ali la kuu la takaɲaa, ali be kuwolu dadaa kaŋ ɲaameŋ, ali be kuwolu samba kaŋ ɲaameŋ, wo le be n na patiyoo tiɲaa la, aduŋ niŋ a tiɲaata ntelu faŋ le be nimisa la. Ŋa ɲiŋ fo ali ye a meeta de. N ko, NPP diŋ, UDP diŋ, wolu le be kafuriŋ Jite ma, i lafita i fansuŋ patiyoo loo la, ka i fansuŋ kafoo loo, ali maŋ danku. Niŋ i naata siyo ma bii, n funta fanaŋ ko, NPP la national executive niŋ regional executive olu, ɲinnu le be kafuriŋ ɲoo ma pour ka Jite push ɲiŋ kuwo kono, Sirifo Sonko feeroo ke, i daha jamfaa le be i ɲaato. Ŋa ɲiŋ fo luŋ meŋ na, i ka audio kii groupe doo le kono, i ka n na audio le kuule NPP forumoolu kono. Atelu ko ali mu NPP diŋ ne ti. Ali ɲogoŋ NPP diŋ, niŋ a ka a la kumoo mee, a ka kariŋ jahannama kimaa. Feŋ ne be wo dulaa to. Bari feŋ meŋ be jee, en tant que ali maŋ wo la funti ka a la seneyaa, ali maŋ NPP ke noo feŋ ti. Bari nte niŋ atelu niŋ NPP bee, Ala le ka ntelu bee daa. Niŋ atelu be ɲoo jamfaa la, ali ko ali be Ala jamfaa la. Hani, atelu si ɲoo jamfaa noo, n sonta wo la, bari ali maŋ Ala jamfaa noo de. Bari Ala le ka nte niŋ ite bee daa. I be meŋ bo la i daa kono wo, i be naa meŋ fo la wo, i maŋ meŋ fo, Ala ka a bee loŋ, ntelu le maŋ a loŋ, bari Ala ka a bee loŋ. En tant que NPP diŋolu, ali maŋ ɲoo kanu, ali maŋ loo ɲoo kaŋ, ali maŋ ɲoo deemaa, ali maŋ ɲoo horoma ka ɲoo buɲa, ali a fo Barrow ye ko Bemba Drammeh ko, n te NPP ke noo la feŋ ti, anduŋ ɲiŋ be safeeriŋ, ali a landi. Fo ali ka ɲoo kanu le, fo ali ka ɲoo horoma, Fo ali ka ɲoo buɲa, ali ka ali buloo dii ɲoo la, ali ka tara ŋaniye kiliŋ, ali si naa patiyoo ke noo feŋ ti. En tant que ɲiŋ maŋ ke, a baraka nte ali la, sembe nte ali la, naafulu nte ali bulu, ali nte a ke noo la fanaŋ. Kiliŋ, fulanjaŋ NPP diŋolu. Ali la forumolu kono niŋ NPP diŋ funtita ka kumoo fo, hani niŋ ite ka a loŋ ɲiŋ kumoo ɲiŋ i maŋ laa a la. Feere doo karaŋ bari kana funti ka i baŋ attaque la pour ka a yita moolu la. He, inna. Kaari fele kabiriŋ a ye ɲiŋ fo, kaari funtita ka attaque. I ka patiyoo le tiɲaa, i maŋ tara wo maragoo tiɲaa, i ka patiyoo le tiɲaa. Bari ɲiŋ meŋ be kuma kaŋ, a be kuma kaŋ NPP la kuwolu la. A ka a kende fo, a ka a tiɲaariŋ fo, a be NPP la defense kaŋ. Ite ka a kende fo, i ka a tiɲaariŋ fo, i be NPP la defense kaŋ. Donc, niŋ atelu fuloo maŋ ɲoo fahamu noo, woto janfaa be dulaa to, janfaa ɲiŋ en tant que ali maŋ ɲiŋ ne bo ali teema. Nte ko, ali maŋ NPP ke noo feŋ ti, ali duŋ nte a ke la feŋ ti. Bari niŋ ɲiŋ bota ali teema, pati nte Gambia kono meŋ si loo NPP la kooma. Hani saayiŋ n maŋ ɲina de, audio fulanjaŋ n be naa jiite la kumoo kaŋ, parce que kunuŋ ŋa a la audio lameŋ, ŋa a la interview lameŋ aniŋ Kere Fatu. Bari mennu be jiite nooma, m maŋ meŋ fahamu, n be naa wo la seneyaa la wolu ma, n be a la seneyaa la jiite ma, n be a la seneyaa la duniyaa bee ma, ali si naa fahamu. Bari janniŋ n be janfa la ɲiŋ audio kono, n be ɲiŋ audio bula la foloo. NPP diŋo, a musu kundaa, kee kundaa. Niŋ ali maŋ ɲoo kanu, ali maŋ loo ɲoo kooma, ali maŋ ɲoo faasaa, ali maŋ ali buloo dii ɲoo la, ali a fo Barrow ye ko Bemba Dramé ko, n te NPP ke noo la feŋ ti, anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Fo ŋa loo ɲoo kooma le, fo ŋa ɲoo horoma, fo ŋa ɲoo buɲa, ŋa ɲoo kanu, ŋa n buloo dii ɲoo la. Niŋ ŋa ɲiŋ ke doroŋ, ali sigi ali ka a jiibee. I ɲaa be ɲiŋ wuuru meseŋ meŋ be la kandi dankuŋ. Feŋ te kutoo daa fo foɲoo. I ɲaa be UDP la walla jiite la moolu be wuuroo meŋ be la teŋ kandi dankuŋ. Feŋ te kutoo daa fo foɲoo. Bari niŋ i ka ɲiŋ wuuroo be siyaariŋ, atelu le maŋ ɲoo kanu. Koridaa warata ɲaa wo ɲaa, niŋ ali maŋ ɲoo kanu, ali maŋ i ke noo feŋ ti. Koridaa warata, dinkee moo 300 niŋ feŋ be koridaa kono, ali maŋ i ke noo feŋ ti, muŋ na bari ali maŋ kambeŋ. Bari niŋ ali kambenta, ali si kuu ke duniyaa bee si a fo. Moo 10 niŋ wolu kambenta, wolu ka motoo taa le ka a fayi ɲaamoo kono. Bari moo wuli 100 niŋ ali maŋ kambeŋ, ali maŋ motoo wuli noo ka a londi. Ali ali hakkiloo tenkundi. Ali ɲoo kanu, ali ka ɲoo horoma, ka ɲoo buɲa. NPP digaamulaalu siyaata, bari digaamulaalu ali ɲoo kanu. Ali maŋ ke wuluuɲaa kiliŋ ti. Ali maŋ ke koridaa kiliŋ ti. Ali maŋ ke kontoŋ kiliŋ ti. Ali maŋ ke lasila kiliŋ ti. Ali maŋ tara saatee kiliŋ kono. NPP le ka ali lakanu, wo le ka ali lakafu. Woto ali NPP kiliŋ jiibee. Niŋ moo nte baadiŋ ti, baadiŋyaa kuwo la ali ŋa ɲina wo la silaŋ, ŋa patiyoo noo, patiyoo la intérêt ŋa wo jiibee. I niŋ meŋ mu baadiŋ ti, i niŋ wo ka baadiŋyaa continuer aniŋ patiyoo. I niŋ meŋ maŋ ke baadiŋ ti, a tu jee. Niŋ kafuɲooyaa le be ali teema, ali la kafuɲooyaa ɲiŋ samba. Niŋ kafuɲooyaa ɲiŋ fanaŋ maŋ samba noo, ali wo fanaŋ bo jee. Bari patiyoo la intérêt ŋa wo jiibee always. Nte nuŋ be looriŋ ɲiŋ dulaa le kaŋ. Wonte niŋ wo maŋ ke, ali haaloo meŋ be taa kaŋ ali dammaalu teema. A ka a tundi moo jamaa ka i dii. A ka a tundi moo jamaa ka a daa bo patiyoo kono. Niŋ n ko ka i daa bo patiyoo kono, n maŋ a fo moo jamaa bota patiyoo kono la de. Bari jamaa be sigiriŋ kooma ka a lameŋ. Anduŋ wolu la sigoo kooma ka a lameŋ maŋ diyaa, wo maŋ diyaa ali la. Woto ali ɲoo kanu, ali ka ɲoo horoma, ali ka ɲoo buɲa, ali ka hinna ɲoo la, ali ka ɲoo neene, ŋa n buloo dii ɲoo la, n be a je la saayiŋ be ke la meŋ ti. Bari en tant que ɲiŋ ne maŋ ke, la budda fiha. Ali ŋa naa audio fulanjaŋ kaŋ. Yoo, kumoo fulanjaŋ mu meŋ ti, hani saayiŋ n na ali baadimmaa le mu, Bemba Dramé France. Ahmad Jite, ŋa i la interview lameŋ le, i niŋ Kere Fatu. Komi ŋa a fo n na audio foloo kono ɲaameŋ, m maŋ a loŋ fo a keta bii le baŋ, fo a keta kunuŋ ne baŋ, m maŋ a loŋ. Bari nte ke ŋa a je bii le. Bari fo kunuŋ ko, a keta luŋ meŋ m maŋ a loŋ. Bari nte ke ŋa video kenseŋ ne je, m maŋ a jiibee Facebook la, ŋa video kenseŋ ne je, moolu ka a kii forumolu kono, n tuloo be kumoolu la. Ala mu n na deemaa la kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo la. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Ahmad Jite, ndeysaan. Dindi, i buloo ti i kuŋ koto. I buloo ti i kuŋ koto Ala niŋ kiilaa bee la. Yoo, Ahmad Jite, i sonta silaŋ, i naata declare, i ka announcement o ke, duniyaa bee ka a meŋ, ka seneyaa lew, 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 i faŋ daa kono ko, ite nte gaɲe, niŋ ite maŋ gaɲe, UDP le be gaɲe la, bari NPP ko nte gaɲe la. I haaɲita, i wakkilita, i sonta, i ka ɲiŋ bee daa kono. Jite, ndeysaan. Hani saayiŋ n be Jite la moolu kili la, a niŋ a kanunteelu. Ali niŋ Jite ka kaccaa. Jite ka jiyo meŋ sori, a nte a baloo koyi la. A ka jiyo meŋ sori ka a be kuu la, a nte a koyi la. Wo koyita n ma ko n be faga la ɲaameŋ. Jiyo nte a koyi la, a baloo be niŋ saafina hankoo. Moo fanaŋ te soto la meŋ be jiyo ke la a ma ka a deemaa, wolu be ke la a baadiŋ lammalu baa le ti, aniŋ a teeroo lammalu baa, aniŋ moo mennu be kafuriŋ, aniŋ NPP la maloo. Bari senoo si baŋ, bari naani ɲogoyaa nte baŋ na. Niŋ i niŋ moo duŋ naaniita, niŋ i ko bankee te a la koridaa kono, hani niŋ i mu kaafiroo ti, i ye a taa jee le. Jiite, a la kumakaŋ ŋa n toora. Bari n ye meŋ fahaamu kaŋ, i ye a loŋ hadamadiŋ ka problemoo soto le, mental problemoo soto le, bari i maŋ faanoo bo ka a fayi. Bari moolu maŋ ɲiŋ dulaa fahaamu de. Ahamadu Jiite be daameŋ teŋ, a sukulata moo kendoolu la mennu be a deemaa la, a maŋ sukula naafiki la. A maŋ sukula jaahiloo la. Jiite, sabari, n dogo, sabari, n dogo, ŋa i daani Ala niŋ kiilaa ye. I ka jiyo meŋ sori ka i be i baloo kuu la, a nte i koyi la. Hani feŋ funtita ka loo, i ko, niŋ ite maŋ gaɲee, UDP le be gaɲee la, bari NPP nte gaɲee la. Wo ko ite ma le lew. Kili i la audio, i la kumakaŋ fanaŋ kono, ŋa a moyi ko, i ko niŋ a diyaata NPP nkoolu ye i bayi, i ye muŋ batundi i maŋ i bayi. Jiite, kana wolu ke, ŋa i daani, sabari. Jiite, ntelu be kaccaa kaŋ duguma le, ite be a kalama. Mennu be i nooma teŋ, wolu maŋ tara a kalama mennu be keriŋ. Bari nte meŋ je kuma la n daa la, n be kuma kaŋ foɲo le kono. Nte niŋ ite niŋ doo be a kalama. N lafita meŋ na saayiŋ teŋ puru ite si daha, NPP si daha, ŋa kayiroo sabatindi, ntelu be meŋ ke kaŋ, ite be a kalama, nte be a kalama. Donc, silaŋ m be wo bee kono, niŋ i be naa funti la ka taa ɲiŋ kuma siifaalu fo, i be a dadaa kaŋ ne baŋ, fo i be a tiɲaa kaŋ ne? Jiite, sabari, ŋa i daani. I sabari. Jiite, kana keloo lawuli i nte meŋ na baŋ noo la. Kana a ke. Kana keloo lawuli i nte meŋ na baŋ noo la. Mennu be i nooma teŋ, i be i kuu. I niŋ i ka i la kafuɲogoyaa, ali la kafuɲogoyaalu, ali a continuer, ɲinnu mu i kafuɲoo kende baalu le ti. Bari ali be ɲogo nooma daameŋ na, noo nte beŋ na. Anduŋ niŋ a maŋ beŋ, ite la maloo be jee, kana so wo la, ŋa i daani n dogo, kana so wo la. Jiite, ŋa i daani, kana so wo la. Waxandoo la sigi, i ka sigi a ke, i ka i hakkiloo tenkuŋ baake, i ka i hakkiloo jakaboo. Jiite, waxandoo la sigi, i ka sigi a ke, i ka i hakkiloo tu baake. I ka i miira i be daameŋ, aniŋ i ka i miira i be naa ka taa kaŋ daameŋ. I hakkiloo tu baake. I la kumoo doolu kawukuyaata, ŋa i daani Ala ye. N maŋ tara i attack kaŋ, n be i daani kaŋ Ala le ye. Kana wo ke, ŋa i daani. Muŋ i la maloolu be jee. I la maloolu be jee. I la maloo koolaa feŋ feŋ te a kunnantoo la. I la maloo koolaa feŋ feŋ te a kunnantoo la. Muŋ na mennu be ite nooma teŋ, jamaa be i kono la, i be i ɲori kaŋ ka i la fulita dulaa le to, i nte i la bo noo la jee, bari wolu fanaŋ maŋ i faŋ bo kuu to. Doolu, m maŋ a bee fo de. Bari luŋ meŋ na ŋa ɲiŋ bo n daa kono ko, Jiite, a tu i be meŋ kono, ka kafu loo kafu kono. Moo kiliŋ meŋ funtita NPP kono, a ko a be ntelu attack la wo kumoo la. Wo moo le janniŋ kafu i ma koteke, i niŋ a be kafu kiliŋ, ko ali be naa candidateoo le londi la. I sabari Dogara, i sabari. Jiite, i sabari. Janniŋ kaccaa be jamfa la, Ahmad Jiite, n be feŋ doo kalama le, n maŋ lafi ka a fo. I ye a loŋ, politikoo si ke ɲaa wo ɲaa, bari kuu doo be jee fo ŋa wolu tu gulloo kono, n maŋ lafi ŋa wo dulaalu fo. Bari n be naa kuma la le de. Jiite, Bemba Dramé pareeta ko a be naa kuma la, bari n na kumoo nte i feeboo la. Anduŋ n maŋ lafi wo la. N lafita le puru i ka patiyoo meŋ, i ye candidateoo meŋ nooma teŋ, i ka i buloo bo a kono, ŋa kafu ŋa n na patiyoo samba, i kana malu. Bari niŋ i maluta, fo n fanaŋ ŋa malu. N niŋ i mu yele kiliŋ ne ti. Bari n te moo 400,000 tu la jee ka bula ite nooma. Naa, n te wo ke la. Wallahi n te wo ke la. Anduŋ n niŋ ite le ka sutu ɲinnu bee ti. Bari moo 400,000 n te wo tu la jee ka bula ite nooma, n te wo ke la muk. Wo le be n bula la duguma katoo la puru i ka bo Seetaani bulu. Bari niŋ n be i labo la Seetaani bulu, i faŋ be a kafu la fanaŋ. Jiite, kana n bula kuma la. I niŋ mennu be kuu kiliŋ, kuu kiliŋ doo be jee le, a si beteyaa baake puru i ka funti, i ka a la seneyaa i ma, hani niŋ i maŋ a fo forumoo kono. Bari i kili duguma i ka a la seneyaa i ma puru i ka i hakkiloo tu, wolu fanaŋ kana mara. Parce que niŋ mennu be i nooma, niŋ wolu funtita, i ko Jiite mu moo kende baa le ti. Jiite be teŋ na, a be saakiriŋ teŋ na, ali ka ɲiŋ laakundi, ali ka faniyaa laakundi, ali ka Jiite konna, ali ka a haasidiyaa le. Wolu fanaŋ ŋa wo fo kodi, duniyaa bee ka wo meŋ. Saayiŋ ntelu duŋ niŋ ite be meŋ to, puru danku doroŋ ite la kuwo si beŋ noo ɲaameŋ na. Ite ka wo loŋ, ntelu ŋa wo loŋ, bari mennu be i nooma i maŋ wo loŋ. Niŋ i maŋ kuma kesoo fo wolu ye. Ntelu niŋ ite be meŋ to, niŋ wo naata beŋ, hani saayiŋ i ka i la moolu jamfa. Kuu fula i ka i bula wo le kono. I nte ite nooma, i niŋ NPP kuntuta. Ahmad Jiite, kana wo ke, ŋa i daani. I sabari. NPP diŋ feŋ feŋ be Ahmad Jiite nooma, n lafita feŋ kiliŋ ne fo la jaŋ. Nte niŋ Jiite be meŋ to, n maŋ lafi i ka duŋ jee de. Bari n be taagumanseede kiliŋ dii la le, niŋ ali hakkiloo warata, ali be ɲiŋ kuu la fahaamu la le de. Kabiriŋ bere fayoo keta, Ahmad Jiite la primary foloo meŋ keta, NPP la keebaalu ko moo wo moo niŋ Brikes 30, bari Jite ko hani, a ko ate taa mu 31 ne ti. Muŋ ŋa a ke 31 ti? Chingomo meŋ ŋa a ɲimi ka a bula a kono, wo le ye a ke 31 ti. Ali sonta wo la kodi? Wo le mu tooɲaa ti. Wo Chingomo ɲiŋ meŋ ŋa a ɲimi ka a bula bokisoo kono. Ali nameŋ baake jaŋ de. Meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a bula bokisoo kono, ŋa a marigoo loŋ ne. Meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a bula bokisoo kono, a ka ke daliloo meŋ na, ŋa wo loŋ ne. Meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a ke bokisoo kono, aniŋ meŋ benta kumoo ɲiŋ na fo a ka a ke, ŋa wo loŋ ne. Bari moo miiloo i noxoo kaŋ ka i latiliŋ. N maŋ lafi ŋa naa ɲiŋ bee fo jaŋ. Bari n lafita feŋ kiliŋ fo la ali ye doroŋ, bari ali faŋ si hakiloo jakaboo. N be meŋ fo la, niŋ faniyaa le mu, ali kumoo ɲiŋ fayi. Bari niŋ tooɲaa le mu, ali a taa, ali ka ali hakiloo tu. N maŋ tara jaŋ ka ali attaquer. N be jaŋ ne puru ka a fo ali ye ko, ali ali hakiloo tu, n kana taxa bula kuu kono, n te n faŋ bo noo la meŋ kono. Meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a bula Jite la bokisoo kono. Jite la moxolu, n be atelu le ma de, ali ɲiŋ kumoo lamee de. Meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a bula Jite la bokisoo kono, wo marigoo ɲiŋ mu Sidi Sise la moxo le ti baŋ, fo Jite la moxo le mu? Bari ɲiŋ ɲimiri feŋ ɲiŋ, Chingomo ɲimi, a jeta joŋ na bokisoo kono? Wo le mu Ahmadu Jite ti. Donc, niŋ ŋa a fahaamu, meŋ ŋa a bula jee, wo marigoo maŋ ke Sidi Sise la moxo ti de, wo mu Ahmadu Jite la moxo le ti. Bari wo marigoo ɲiŋ, kabiriŋ wuuroo kumata, ate meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a bula kafoo kono, ka a bula bokisoo kono, a be kafoo kono jee le. Bari wuuroo kumata fo digaamoo keta, a be jee, a be deeriŋ tek. Meŋ ŋa a bula jee de, ali maŋ a loŋ. Ahmadu Jite, i lafita ŋa funti ŋa a fo baŋ? Bari ɲiŋ Chingomo, meŋ ŋa a ɲimi ka a bula ko, ite be a kalama. A keta meŋ kamma, i be a kalama. Bari mennu be wuuri kaŋ ŋa noo meŋ, i te a kalama de. Ŋa a fo baŋ? Bari kumalaa le mu i ti, niŋ i soota ŋa a fo funti foɲo kono, foɲo bee m be a daameŋ kuma. Chingomo meŋ ŋa a ɲimi ka a bula bokisoo kono, ntelu ŋa wo loŋ ne, ite ka a loŋ. A marigoo duŋ ŋa a fo le ka a la seneyaa, a ka a ke daliloo meŋ kaŋ. Mennu ka a bula a la fanaŋ, a ka i fo le. Bari n be deeriŋ muŋ na? N be deeriŋ Jite la kuwo le si n balafaŋ ka sindiŋo toora. Muna yeloo ka dimiŋ ne. The blood is thicker than water. Nte bee mu jaxankandiŋ ne ti. Nte naa soŋ na moxolu la jele ma. N te soŋ na moxolu ka i kele, n maŋ lafi wo la. Bari nte naa laa la ite kaŋ ka faniyaa faasaa, wo nte, nte niŋ ite bee be duŋ na koloŋ ne kono, n te n faŋ naboo noo la koloŋ meŋ kono. Bari n si meŋ ke noo ka duŋ duguma ka feeroo ke a si beŋ ɲaameŋ, n be wo le kata kaŋ. Bari a sabari a tu. I sabari ŋa i daani. Jite, sabari. Kana bula kuma la dukare. Bari meŋ be keriŋ, hani saayiŋ, Ala mu Ala ka waaɲaaroo bondi Barrow ɲaa la. Barrow le maŋ a kalamuta meŋ be keriŋ teŋ, bari niŋ a ka a kalamuta, a niŋ a la ɲaatonkoolu be meŋ kacca la, wo nte ɲiŋ ti. Muŋ na, Barrow la moxo feŋ feŋ be West Coast kono, ko i be palaasoo le to, wolu be Barrow le jamfaa kaŋ. Bari Barrow nte wo kalama de. Bari niŋ n naata kuma saayiŋ, n be naa tiɲaari baa le wuli la, n be tindi élection la, bari Jite, sabari. Silaŋ, atelu meŋ be n namee kaŋ, atelu meŋ mu Jite la moxolu ti. Meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a bula bokisoo kono, n be ate le ɲininkaa kaŋ de. Wo mu Sidi Sise la moxo le ti baŋ, fo Jite la moxo le mu? Jite la moxo le mu de kodi. Ali maŋ a ɲininkaa meŋ ŋa a ke a ka a ɲimi ka a bula bokisoo kono. Atelu maŋ a loŋ de kodi. Nte bemba be a kalama, Jite be a kalama, moxo wooro, woorowula be a kalama. Anduŋ meŋ ŋa a ke fanaŋ a ka a fo le meŋ keta a ka a ke. Bari Jite maŋ wo fo ali ye de, kiliŋ. Meŋ ŋa Chingomo ɲimi ka a bula bokisoo kono, kabiriŋ kirimbaasoo kumata, Chingomo a ka jimita a maŋ ɲimi, muŋ na a marigoo maŋ funti a ka a fo i ye ko nte le ka a ke ka a bula a kono, nte le ka a ɲimi, nte la kesoo mu. Bari nte ŋa a meere fo teŋ ne, muŋ na a maŋ funti? A maŋ funti de. Bari i ka a fo a ye ɲaameŋ, a ka a ke wo ɲaa le. Ali kana n bula kuma la dukare. Ali kana n bula kuma la. Jite, sabari dukare. I sabari, Ala niŋ kiilaa bee le, sabari. Anduŋ i la koyi i la moxolu ma fanaŋ ko, nte de n niŋ Barrow be ɲiŋ ne to bii. I la koyi i la moxolu ma de. Niŋ i maŋ i la koyi i la moxolu ma, niŋ ite naata n be meŋ nooma niŋ wo benta, i be i la moxolu bula la i be NPP diŋ attaque la, wolu fanaŋ la saagiɲaa NPP kono a si i malu. Wo to i la koyi moxolu ma de. N ko, niŋ i ka a je hani niŋ duniyaa bee funtita ka bemba le tiɲaa, n maŋ i tiɲaa noo, daliloo meŋ be jee, n buloo be laariŋ Ala le kaŋ. N buloo be Ala le kaŋ. Billahi wallahi la ilaha illa huwa, en tant que n buloo be Ala kaŋ, n maŋ silaŋ hadamadiŋyaa duniyaa kono koteke. Bari niŋ ŋa i tooɲee walla niŋ n silanta doroŋ wo le mu. NPP diŋ be jee, nte la audio, niŋ a dunta i la forumolu kono i ka a kuu le. N maŋ feŋ boŋ na. Nte moolu loŋ, nene meŋ je ɲaa la, n maŋ a loŋ meŋ moo siifaa miŋ ti. Nte niŋ ite bee denta NPP ko ŋa Barrow le kanu. Niŋ ite be wo haasidiyaa samba la nte kaŋ, daameŋ ŋa a loŋ nte palaasi to feŋ te n bulu jee. Bari maybe Bemba Dramé la kumoo, a la darajoo niŋ a la kumoo meŋ ka fo saatee kono, dulaalu to Gambia kono, ite maŋ lafi wo la. Niŋ i ka n na audio ke i la forumoo kono, i ka a kuu. Anduŋ nte nene maŋ naa jaŋ ka a fo ali be roodi Bemba Dramé la. N ka a fo le ko, ali ŋa Barrow le deemaa. Ite ko, ali ŋa Barrow le deemaa. Ite be nte koŋ na muŋ na, ŋa muŋ ke i la? Muŋ be n niŋ i teema? Feeroo ke musu niŋ diŋ la, niŋ i la koridaa la, i ka wolu ɲaŋini. Nte fanaŋ ŋa feeroo ke musu niŋ diŋ la. N be beŋ na patiyo meŋ kono, ŋa feeroo ke fo patiyo si ke feŋ ti. Ali kana n bula kuma la de. Atelu meŋ be jiite nooma, ali si n fahaamu de. Ali kana n bula kuma la de. Ali ali hakkiloo tu baake. Ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jagi, ka a fo ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hani saayiŋ n niŋ ali baadiŋ le mu, Bemba Dramé France. Yoo, ɲiŋ kibaaroo, ɲiŋ waatoo kono, ali ka moo doo la kibaaroo mee, i ka a fo meŋ ɲe Bakary Bajo, i ko a bota UDP, a naata NPP. Bakary Bajo, a be n na forumoo kono saayiŋ, a tuloo be n na. Bakary Bajo, n be i kontoŋ na baake, ka i tentu, ka i jagi, ka i horoma, ka i buɲa, ka duwaa i ye fanaŋ, Ala mu i la deemaa la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo la. Ala mu jiidoo jamaa dii la i la, i la dindiŋ Ala kana i badali. Ala mu i baluuɲaa sooneyaa la i bulu la, ka i baluuɲaa ɲiiɲaa, ka i labanɲaa ɲiiɲaa, ka i labaŋ laakara janna ti, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo la. Bakary Bajo, i niŋ i baadiŋ le be kuma kaŋ, meŋ be i kontoŋ kaŋ saayiŋ teŋ, i be n na forumoo kono, i tuloo be n na kumoo la, i ka a fo le Bemba Dramé France. I tuŋ nene bulata meŋ na ka a baanandi kuɲaa taŋ niŋ feŋ. Baanaroo diminta baake. Bari ŋa meŋ fo wo luŋ, a ka moo jamaa jaahali, kabiriŋ i ka baamaa ke, n funta forumoo kono, ŋa meŋ fo wo le mu doroŋ, Ala mu i la deemaa la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo la, Ala mu hakkili kende dii la i la. M maŋ a loŋ fo i hakkiloo be ɲiŋ kumoo kuu le baŋ. I ka n baanandi, baanaroo diminta baake wo luŋ. I maŋ n baanandi feŋ feŋ kaŋ, n maŋ i loŋ, n maŋ i too loŋ, n nene maŋ i je, kuu nte n niŋ i teema. Ko n be UDP le, ko n be NPP le faasaa kaŋ, i ka baanaroolu fo n ɲe, wo diminta baake. I ko jaaxanka kee meŋ be France, i ka kumoolu fo, digita n na baake. Bari a digita n na ɲaa wo ɲaa, ŋa n jusoo kunu, n funtita forumoo kono, n ko, n be duwaa la i ye, Ala mu Ala ka i la deemaa, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo la, i be meŋ kaŋ, Ala mu Ala ka i boyi wo to, Ala mu hakkili kende dii la i la. Audio be n bulu jaŋ, n si a muru forumoo kono, i ka a lamee. Fo hakkili kendoo, Ala jaŋ na wo le dii i la. Bakary Bajo, hadamadiŋ maŋ kiliyaa. I la naa NPP, saayiŋ i faŋ be a loŋ na ka a fo i be duniyaa arijannoo le kono. Nte la kuma nte de, Mansa Tallaa ko, ali la ali la ɲaatonkoolu horoma ka i buɲa, ali ka bula i nooma. Niŋ meŋ ko, ko ɲaatonko nte nte wo horoma la, n te a buɲa, n te bula la a nooma doroŋ, wo to i maŋ moo soso de, i ka Ala le soso. Anduŋ n na miiroo to Ala konko, ite konko, wallahi a be labaŋ na Ala taa le ma. Donc, i ka meŋ ke teŋ Bakary Bajo, i ka kuu kende baa ke. N be i tentu la ka i horoma ka i buɲa. N be kumoo meŋ laa la jiŋ kaŋ fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, King Sport le keta saaboo ti ka Bakary Bajo naati NPP. King Sport. Ate le keta saaboo ti ka Bakary Bajo naati NPP. I ɲaa be ɲiŋ King Sport la aniŋ Bakary Tarawale. Et français le ko, il faut assumer les paroles quand tu dis quelque chose. Si tu as dit quelque chose, il faut assumer quoi. Il faut assumer 100%. Luŋ meŋ na i la kumoo fota ko i be taa la State House. Ali hakkiloo be ɲiŋ kuu le, nte le funti jaŋ ko. Ali a fo King Sport niŋ Bakary Tarawale ko niŋ i be naa la NPP, i ka naa. Bari i kana i maabo NPP kooma ka kuu koteŋ nawuli. N ko m maŋ laa i la, nte le ŋa a fo. Iyo, bari komeŋ toujours hadamadiŋ bee ɲanta meŋ fahaamu la ko, hadamadiŋ ka kuma hadamadiŋ hakkiloolu la, i la miiroolu la. Wo niŋ Ala ye meŋ ke i la kiliŋ ti de. Wo King Sport, hani bii, a maŋ a declare 1 million percent ka a fo nte be NPP. A daa la, hani. Bari hakkiloo ka meŋ maabo, hakkiloo le ka a funtindi. King Sport be daameŋ silanta, ŋa wo loŋ ne. Bari hani m maŋ a fo n daa la, ŋa n dee doroŋ. King Sport ka a fo le ko a maŋ tara NPP, ate maŋ tara parti kono. Bari nte le ŋa a loŋ ne meŋ be keriŋ, hakkiloo ka meŋ maabo, hakkiloo le ka a funtindi. Wo King Sport, Ala naata a ke bii contact baa be n niŋ a teema. Wallahi. A ka munta UDP-nkoo doo nene ka ɲiŋ fo. Bii wo UDP-nkoo contact baa le be n niŋ a teema, keebaa kende baa le mu, n na keebaa kende baa. A ko tumoo niŋ ŋa Bemba Dramé digaamu kaŋ, meŋ ka a miira moo le ti meŋ ŋa a loŋ a warata, a fambali, moo kulubali baa. Bari kabiriŋ n na contactolu dundi, n naata a suutee meŋ moo siifaa mu. King Sport fanaŋ be teŋ ne, niŋ i ye a la kumoolu mee forumoolu kono, ite ka a muta moo kulubali baa le ti, i ka a muta moo tiɲaariŋ baa le ti, i ka a muta ɲaameŋ na, niŋ i niŋ a takkita ɲoo la, a nte wo ɲaa, ite ka meŋ miira a la kuwo to, a niŋ a be ɲaameŋ, a nte wo ɲaa. King Sport, m be a tentu la ka a jagi, ka a horoma, ka a buña, a ka Bakary Bajo meŋ na siijiŋ dulaa to. Yoo, King Sport bii de, m be a horoma la ka a buña ka a laa muŋ kaŋ? Moolu be NPP kono le, wolu ka i ñoŋ NPP diŋ lelu kele, semboo ntolu la ka moolu lanaa NPP. Wolu niŋ mennu be patiyo kono, i ka wolu lelu kele. Yoo, niŋ King Sport faŋ ko ko ate maŋ tara NPP kono foloo, bari ate faŋ si moolu lasii NPP. Woto King Sport, m be ite le horoma la ka tambi moolu la, mennu si NPP diŋ kele, duŋ be NPP le kono. Ali kumoo lamee baake de, n kana tiñaa de. King Sport, a kante NPP. A maŋ tara patiyo kono. Bari a keta saaboo ti, a ka moolu saba ka naa patiyo kono. Donc, King Sport bii m be wo le horoma la ka tambi moo la, meŋ ŋa a loŋ NPP diŋ ne mu, ate ka tara patiyo kono ka a ñoŋ NPP diŋ le kele. M be King Sport le horoma la wo ti. Bari a fuuta ñaa wo ñaa, ñiŋ si moo kiliŋ fula lasimma. Ñiŋ doo duŋ be moo lasimma ka moolu le kele mennu be patiyo kono. King Sport, m be i horoma la ka i buña, ka i tentu, ka i jagi baake. Ka duwaa fanaŋ Ala miŋ siimaa la kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo la. Ñiŋ Bakary Bajo, a be naa la luŋ meŋ NPP, luŋ meŋ na King Sport niŋ Bakary Bajo be ñoŋ fahaamu la, i be ñoŋ la tumoo meŋ na pour ka a lanaa NPP. Gambia bee, moo te jee meŋ be a kalama ka tambi n na. A bee keta n siŋ ne kaŋ. N maŋ daa le bula jee, bari a bee keta n siŋ kaŋ. Feŋ feŋ taamata a kono, ŋa a bee kalamuta. Meŋ be keriŋ fanaŋ, ŋa a bee loŋ. Bakary Bajo dammaŋ nte de. King Sport niŋ moo 13 le kaccata ñaa la. Bakary le bulata ñaato. 12 be kooma. Ŋa wo seedeyaa la, a koyita n ma, n maŋ daa bula jee. Bari King Sport ka feŋ feŋ ke, a ka a bee yitandi n na le ko ñiŋ ne be keriŋ. A ka a fo muŋ kamma, n lafita i ka ke seedoo ti, n ko a ye bisimilla. Niŋ a duŋ ŋa meŋ fo, n fanaŋ ka a safee le ŋa a landi. Walla niŋ piccoolu le mu ŋa wolu landi, parce que foolu be naariŋ. Moo 13, a wolu le naati NPP. Bakary Bajo le bulata ñaato. 12 be kooma. Moo 13 le mu a bee ti. Kiliŋ naata, 12 be kooma. Ŋa wo bee seedeyaa le. N te n fati jaŋ la. Bakary Bajo, luŋ meŋ King Sport be a kili la, i be kaccaa la, i be kumoolu fo la, i be kuwolu bee ke la. A maŋ jari ŋa detailsoo bee dii, bari King Sport ka a loŋ ne m be kuma kaŋ daameŋ na. Woto King Sport, m be i horoma la ka i tentu ka i jagi. Ŋa a yita Adama Barrow la ko King Sport mu hadamadiŋ ne ti meŋ ŋa a loŋ ko a tuŋ maŋ tara n kono. Bari bii a be n kono le. Anduŋ a be faasaa kaŋ ne fanaŋ. A be meŋ ke kaŋ gulloo kono fanaŋ, jamaa be a kalama le n kono, a be meŋ ke kaŋ ka patiyo deemaa. Woto i si a tentu ka a jagi, ka a horoma, ka a buña wo la, patidiŋ bee si wo loŋ. Yoo, Bakary Bajo, kumoo fulanjaŋ mu meŋ ti, janniŋ m be audio soro la jaŋ. Ntelu la patiyo kono de, NPP de, tooñaa le be jee, tooñaa meŋ niŋ i ka i siloo a kaŋ i si fara nte mala. Ŋa i la kumakaŋ doo mee, i ko i be naa interview le niŋ Ñaani FM, bari niŋ i naata, daliiloo meŋ ŋa i labo UDP, i be naa a fo la. Si, i si wo fo le, i la right le mu wo ti. Wo fo. Daliiloo meŋ ŋa i bondi jee. Parce que moo wo moo niŋ i ko kaari bota UDP ka naa NPP, daliiloo meŋ ŋa i bondi jee, fo i ka wo fo moolu ye. Fulanjaŋ niŋ i ko kaari bota NPP ka naa UDP, daliiloo meŋ ŋa a bondi NPP, fo a ka wo fo moolu ye. Bari nte be i yaamari la meŋ na, wo le mu ko i ka taroo meŋ ke UDP, i niŋ UDP diŋ dunta meŋ to gulloo kono, kana wo fo jaŋ de. Niŋ a bota i daa kono, i niŋ Ala be jamfa la ñoo la. Aduŋ niŋ Ala ka a daa bee la kuwo to, i si fara i niŋ ñaagaa be ñoo la, i si fara i niŋ maloo be ñoo la. Ñiŋ fanaŋ mu hadamadiyaa la tunkuŋ doo le ti. Ka a fo bari politikoo le mu, nte tuŋ be UDP le, n niŋ UDP-nkoolu si meŋ bee gulloo, n naata gulloo ñiŋ faa itelu ye pour ali ka a fahaamu. Niŋ i ka a ke, foloo foloo, i be a fo la NPP diŋ mennu ye, i be a fo la ko, Allahu akbaru, Bakary Bajo, Allahu akbaru, Bakary Bajo, bari i maŋ i kanu de. I je a safee kaŋ ne ka a landi. Niŋ luŋ meŋ na niŋ i ko param, i be a fo la ko ite mu wuloo le ti, hani wuloo, fo i maŋ bo UDP, i naata, i ko ntelu ko UDP-nkoolu be teŋ ne, be teŋ ne, be teŋ ne. I hakkiloo tindulaa kuu baake le. Nte buka moo neenee de, nte la kuwo be Ala le bulu la. Niŋ i duŋ ŋa i buloo bo Ala kaŋ, i ka a laa feŋ feŋ kaŋ, Ala le ka a daa. Bari daliiloo meŋ ŋa i bondi UDP, i si naa le ka wo fo, wo nte tana ti. Bari meŋ dunta i niŋ UDP-nkoolu teema kabiriŋ ali be ñoo kaŋ, ali ka meŋ gulloo, niŋ i naata ka i be wo fo la NPP-nkoolu ye, a luŋ ŋa sutu, a luŋ ŋa jaŋ, NPP-nkoolu be i jamfaa la le. Muŋ na? Bari i be a fo la ko i mu wuloo le ti, nte le ko teŋ. Niŋ i maŋ laa a la, funti forumoo kono i ka a fo, parce que niŋ i ka a fo, ite bulu i be UDP le tiñaa kaŋ pour ka NPP layele santo, bari hani i be i faŋ ne tiñaa kaŋ NPP kono. Bakary Bajo, ŋa ñiŋ kumoo lamee de. Ñiŋ kumoo fahaamu baake m be meŋ fo la i ye. Nte buka moo nakari de, nte duŋ mu NPP diŋ ne ti 1 million percent. Bari feŋ feŋ be tiɲaaroo samba la jee, feŋ feŋ niŋ Ala la kumoo maŋ taa ɲoo la, nte bula la a kono, n da nte jee. Bari niŋ Ala ka nte muta kabiriŋ n samba la jahannama luŋ meŋ, Barrow miŋ ye a fo noo Ala ye n kana ɲiŋ samba jahannama, n na dindiŋ ne mu. Niŋ Ala duŋ ka be n samba la arijanna luŋ meŋ, NPP ka miŋ ye a fo Ala ye ko kana a samba arijanna, a samba jahannama, sembe nte moo la. Woto niŋ n be kafu la, niŋ n te tooɲaa fo noo la ɲoo ye, kafoo nte taa ɲaato de. Niŋ i naata NPP, NPP nkoolu, i naata jee, daliiloo meŋ ŋa i labo UDP, i si wo fo noo le moolu ye. N bota UDP, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ka n nabo jee, no problem. Bari n bota UDP, ali ali hakkiloo tu UDP kuu, parce que ɲiŋ saŋ kaari, ɲiŋ luŋ kaari, kaari niŋ kaari ka ɲiŋ ne fo nte ye gulloo kono, i duŋ niŋ wo tumoo ali be kuu kiliŋ, ite naata bii keeboo kumoo to gangulaa la NPP nkoolu ye, a ka munta ko i lafita a yitandi la NPP nkoolu la UDP nkoolu mu meŋ ti, bari i maŋ tara meŋ fahamuriŋ, i be i faŋ ne ŋayiboo la kaŋ duniyaa la, kana wo ke muk. Meŋ tambita i niŋ UDP nkoolu teema gulloo kono kabiriŋ i be jee, wo tu a noo to. I la kaccaa kana sii noo. Bituŋ, daliiloo meŋ ŋa i labo UDP, i si wo fo. Niŋ i ye wo fo ka bo bii la, ite niŋ NPP nkoolu ka continuer doroŋ, i tambita meŋ na ɲina wo la, kana naa wandi kuma fo jaŋ. Niŋ i ye a fo, ɲiŋ NPP nkoolu meŋ be wuruleŋ noo ma Bakary, Bakary, Bakary Bajo, Bakary Bajo, i be wuruleŋ daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i be a loŋ na ko Bakary Bajo mu faniyaa folaa le ti. Siniŋ n te naa kawa la i ma. Anduŋ kafoo kafu niŋ i be jee, i maŋ horomoo soto jee, i la taroo kafoo ɲiŋ kono nafaa nte a la. Nte le be kuma kaŋ, Bemba Drammeh France, anduŋ n ye meŋ fo la fanaŋ ŋa a loŋ ne n ka meŋ fo i ye. Abaraka fo ɲaato, abaraka baake Bakary Bajo, ka i kontoŋ, ka i tentu, ka i jagi, i la naa NPP ŋa i kontoŋ, ŋa i horoma, ŋa i buɲa, anduŋ m be lafi la fanaŋ, i ka moolu lanaa, komi i faŋ ŋa a fo ɲaamiŋ ko moo jamaa le be i kooma, m be lafi la ka moo je ɲaa la. Abaraka baake, assalamu alaikum wa rahmatullah.